Osanobua, vbe na khu agbọn ne imẹ sẹ fi na re? Iye mwẹ ọmwa ọkpa ne imẹ vbe ẹdagbọn mwẹ na ya fẹfẹ, emianmwẹ vbe sẹ ẹgọ. Ughe na, ọmwa ne I ya winna na nian, ne ọ wa vbe ya rhie igho mẹ, ọ wa vbe ọzẹkpẹ ye ya rhie igho mẹ. A do ma i vbe miẹn vbe ọzẹkpẹ vbo, de emwi ne ima vbe iye mwẹ ye ya sẹ owa. Osanobua, do miẹn mwẹ fan baba. Dede ne usẹ na ya mobọ fo na, dede ne usẹ na fo baba. Ọ ma, mu emwi hia ye obọ Osanobua. Evbare nọ, wa vbe gbe mwẹ. I te vbe ya miẹn evbare kherhe vbe uko ni. I ma rẹn ghẹ ẹdẹ rọ. Mẹ ma khama uwẹ ban. I na wẹ a zighi a ye ugbo rre. Ne u dia khẹ mwẹ ya rre do le evbare nu rre. Eh? Jekọ. Ẹko, ẹko, ẹko. Ọma ni rhie wẹ a rrie owa, ni wẹ do gualọ evbare le nu. I ma rẹn ghẹ, I ma rẹn ghẹ wa rere, ọ wa vbe gbe mwẹ. Ọma. Ọ ya mwẹ a khian na. Gu mwẹ rhie wẹ na. Wẹ ma vbe kọ, ma kọ wẹ gha le evbare. I khama wẹ, ghe I gha gu nu. Eh? Evbare khian, ọ kẹ mwẹ ya khian lẹ. You waste time. Kọ, I de rhie wẹ la owa. Ah, nene. Ah, nene ọha, wa si afian ra. Kọ. I ni rhie wẹ la owa nian, ya wẹ ni do zighi ẹlẹ. Sasuko. Brother. Irọ o, edian rre vbo? A vbe rrọọ. Iyọ. Ọ rre evba. Ya ye ghẹ ukhunmwu ne a viọ nẹ iwinna vbe egbe kherhe kherhe. Brother, I he te kha ghe ọ winna, ẹ winna. Sokpan ọkpa nọ, obọ Osanobua ẹ i ma. Ẹdẹdẹ zẹ ye. Ta, ta fo. Avbe ukhunmwu na, I wa miẹn na tẹn. A wa ma wẹ check up, wa kevbe suẹn viọ ukhunmwu na, wa wa to wa a rrie chemist ya do khuan. Ẹ o, chemist man nọ rre evba ni, ọ te ka check, ọ ke do a ivie ukhunmwu nẹ. Ọ ma Osanobua mu egbe na. Isẹ, brother, isẹ. Koyo. Emwi miẹn nọ na ghẹ. Emwi miẹn na. Hey, brother. Ẹ o, kpaegbe vbe iguẹ vbe ọlọghọ, kpaegbe iya. Ọ te mwẹ okhuo. Ọ te mwẹ okhuo. Wa vbe yọ ni vbe ya de emwi kherhe ye owa. Mọ? Koyo. Koyo. Iye uwẹ vbo nian, ọ rre uwu owa. De ne I miẹn. Osanobua, Osanobua, ẹse. Ye vbe brother na, I ma ghẹ vbe rhie evbare na nian. Ọ na vbe gbe ma emwi. Osanobua, Osanobua, la wowo. Do rhie ima ye usẹ na rre, Baba. Do rhie ima ye usẹ na rre. Saide! Ọkaegbe atọkọ. Ogbẹ koyo. Dọmọ. Sẹdian. Ọkaegbe, emwi ne ọ ya mwẹ sẹdian, ọ ghi ye Osasu na. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ fia. Baba, nene emianmwẹ, ẹ ghi ye ẹkẹ vbe egbe ẹre. Ọ wa khian ọ vbe yọ egbe nẹ. I ma emwi na nọ khian zẹ, na kue ni bu wẹ a dee, na rẹn dẹ, emwi rrọọ na ghi ru yọ. Uwẹ tae. Eseva, I ghi ghe ehe ne ọ ye, ne ọ rhọkpa ọkpa zio, ọ ghi ye rrie. Ẹ na wa kpa, na rrie ọghọ sẹ ọkpa ne ọ rre ukhunmwu, ne ọ vbe de ka vbene imẹ ne ọ ye. Ọ na wẹ ma yan ye ehe. Vbe ne dia ni mẹ sẹ evba. Sokpan rẹn gha rre vbe ẹdẹ uzọla nọkhua. Owiẹ vbe ẹdẹ Monday vbọ, ne I wa mu rhie a dee, ne a fi ukhunmwu ẹn werriẹ. Ah, Osa wẹ sẹ. Ne a vbe fi ẹn werriẹ. Ọnii nọ, ukhunmwu do a khian lo na. Rhunmwuda ọghe ebo na, ma winna. Ukhunmwu do a khian ghi lo. Ọ khian ma sẹ. A khian lo. Ọ khian ma sẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ya mwẹ bu gha dee na wẹ na rherhe rhie obọ lele. Na do miẹn ghẹ uwu ne ọ gbe ọtẹn mwẹ vbe do gbe. Ọ khae. Emwi ọkpa ne ọ rre evba ma gberra, ọghọmwa bibi ẹgbẹe ọre bibi, ẹ i ma wu rre evba, ọ wa yi mwẹ ma ye na. Ẹ i kẹ ne ọ rrọọ, ọmọ wa mwẹ ne ọ rrọọ nọ. Ne ibiẹka na do gha dẹ emọti. Egbe a rhan wẹ, a wẹ ma yayi Osanobua vbe te wẹ. Ya mudia o. Ẹdẹ ba te sẹ ne uwẹ ra rre nian. A ma nene ma ye ruẹ. Emmanuela. Okhuo kọkọ ne uwẹ rre. Wẹ wa miẹn gba ti gbe ye ruẹ. Wẹ na wu wẹ kue. Ah, wẹ nọ ne iran khian vbe odọ nii. Ma I tama ẹn wẹ gu ni igho ne ọ khian rhie mẹ. Ọ ma kue yọ, ẹ na kpa nian. Ọ ma mu egbe. Ọ mu egbe ne igho ne ọ bu mwẹ iran dee. Ọ khin na ye, I ghi fian obọ ẹre, ah. Uwẹ nọ mwẹ ye vbọ. Vbene uwẹ dẹ ọmọ okpia, ọmọ okpia. A gbe job lele. Ọnise, ẹdẹ ya. Mo ya ya. Baba mẹ mẹ. Oh. Ọma, ọ rhie igho mẹ, ọ rhie advance mẹ. Ọ wẹ irẹn ko yọ wẹ nẹ, igho ne ọ ta rhie mẹ. Ọnise, ghi viẹ, ọmọ ghi viẹ. Eno kpo ma wa. Ọnise, Ọnise. Iri nene igho yu owa. Dekẹ ne u rhie ye vbe owa, ne I wa rhie na, ne I ya gualọ ye. Otutu ko wẹ rhie yi. Ọ, ye ghẹ viẹ, ọ la wo. La ghẹ viẹ, viẹ. Ide baba na, iran rre ne igho do gualọ ra, ide ni. Ọmọ okhuo, ọ ma gbe job lele iri evbare. Iran vbe Sadio. Sadio! Baba. Lare. Lare Sadio. Ọ, Orena. Bọyan. Sadio. Bọyan. I khian kpa rrie ena wẹ ẹwu na, ni jọ. Ẹwu ni mẹ wẹ ne uwẹ ọ Sadio, Sadio, I ye ẹwu. Ah, baba, baba, ẹwu sẹ na, mẹ ẹwu na ma wan. Ẹwu na huẹn ma uwẹ sa. A wan na, ah. Sadio, ẹwu na huẹn ma uwẹ. Ẹri ọtuẹn ghẹ training ke ya họ, ọni mẹ na ha wẹ, iran hia gbe. Sadio, u na wa khian ọkhọ, ne orhiọn vbe, ne ọ ma mẹ ti fi aro sa mẹ yọ. A Sadio. Erriọ mwẹ baba, erriọ mwẹ baba wa je. Ah, ah, ẹwu na ma wan sia. Ọ mwẹ emwi ne ima, ẹghẹ ne ima na wẹ ẹwu na. Ọ mwẹ emwi ne ima tie RJ, return job. RJ, return job, a tie ẹre. Wa iwinna ne ọ ma, ọ ma dagbe, ọ werriegbe winna ni, ọ werriegbe wẹ, ẹwu na ya. Baba, mẹ ye ti yọ o. Ba ẹwu sẹ, ba ẹwu sẹ. Ọna ma wan sẹ. De nọ wan. Baba, iye ba yọ. Wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo. Ẹwu na ghẹ họ ẹre. Vbene u ma he ẹwu na, ọ vbe rhie vbe owa na. Gatile. Ọ ma na, vbene, Gatile. Vbene ọ ya kpa, ya rhie ẹto vba, yi. Wa, mẹ ma wẹ ne u rhie ye evba, ya rhie ye evba. U yọ wa khẹ vbe dia. U wa ni rhie ne uwa vbe tuẹn na. U gualọ owa obọ. Baba, ọ la wẹ gbe, iye u kpọkpọ kpala bọ wa rhie wẹ yi. Ikoko ẹ, vbene u wan sẹ na, i wẹ ne u họ ọmọ mẹ, u ya zuọ wẹ, baba, ọ la wẹ gbe, wa gu ebi. Ẹwẹ ne khu. Ostino. Ugbẹ. Ostino. Ah, no, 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 ẹ ma. Bẹ ma na nẹ emwi wẹ, wẹ nẹ emwi mẹ. Mẹ. Ah, ah. Mẹ vbe nẹ emwi wẹ ọgbẹn so nia. Ah, ah. Ọkpa nọ, iwinna vbe ya, ọ mẹ vbene I ya yi ẹtẹn mwẹ. De iwinna ne uwẹ winna nẹ ke wẹ. The last time, I remember when the last time ọ call uwẹ. Yeah, yeah, yeah. Ẹhẹn. Ẹgui, my brother. Ẹhẹn. Wẹ ghẹ ugbẹnso. Emwi eso wa vuọn rere okpia. Ọghe ni vbe ma ta. Vbene ọ ye na. Ẹgui. Enian ghi nuẹn na. Ọ gha vbe nuẹn ya bribe mwẹ nọ. Bribe wa nọ. Ẹhẹn. Dede a rhie nọ. Ọ gha vbe rhie beer hẹn wa wọn ero nọ ko like four bottle. Boy, four bottle. Wa ivie four bottle ni mẹ rẹ ba mẹ dun we yes. E ga mwẹ na. Ọ gele fi sọrọ vbe nọ. Yeah, ebi palọ a kie ni na rhie, ni na viọ four bottle. Ẹhẹn, bẹghe, bẹghe mu ta. Iye ti dọkpa de va ma ya. Wọ khian ta inu ebi ni a dẹ. Ẹ dọkpa. Ọ ma, dede ya viọ eva gbe. Now you are talking. Wa tọ baba. Ogbẹ. Ide. Ogbẹ na, ẹ, o na correct gbe. Ogbẹ. Ah, very nice guy. Wa gie ko. Ọ ma vbe nẹ wẹ, bro. Ẹ viọ style avbe imẹ ni. Heineken, Heineken, two bottle. Ye ne kherhe, egbe mwẹ fo. Iwinna okhuo ni, ẹ, ọ gbe ọmwa wa. Mẹ ma vbe rẹn ghe iwinna ni kpọlọ sẹ vberriọ ni. Iwinna ni, ẹ nọ ya fo ikpẹdẹ eva. Ikpẹdẹ nẹ ọ khian wa mudia ye iwinna ni. Ikpẹdẹ nẹ o. Hẹn. Ikpẹdẹ nẹ ne ọ bọ wọn wẹ. Wẹ ma vbe ghẹ eso ke rhie ivẹ nẹ. Eke ne ọ wa rhie mwẹ sẹ, mẹ ma vbe la ẹlẹga. De te imẹ la ẹlẹga, mẹ a rẹn ghe iwinna rre iwinna, iwinna ni wa kpọlọ. Ọ ya bọlọ a. Ọma, uwẹ, egbe wọ wẹ na, ẹ na sọn ni, ẹnọ rẹ wa wẹ, de ota nẹ wẹ, de khian wẹ na khuẹ na. Ya lele wẹ a khian. Mẹ vbe gu ẹre aro iwinna kherhe. A kherhe ọ wa vbe gbẹn, mẹ a koko ya viọ kua. Ye, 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 la ni sẹ. Ah, ah. Mẹ khama wẹ mẹ te iwinna. Ah? Ii, u ya gu mwẹ iwinna, u ya gu mwẹ ọna na. Mẹ khama wẹ ne u ya gu mwẹ iwinna. Mẹ ọkpa wẹ. Ah, ah. Mẹ ma complain. Wa vbe ke iwinna rre, wa vbe ke odọ ni vbe rre, u vbe la akọn ni vbe do le. Obọ ẹre ọ wẹ nian, uwẹ ẹre ọ wẹ. Ẹgúnmwẹ na, ẹgúnmwẹ na. Ọmọ na ne u na viẹ na, ọ nẹ rhie ẹtin ni mẹ. Ne uwẹ na viẹ na, nẹ rhie ẹtin ni mẹ. Eh? I ma complain. I ma na wẹ nẹ, dọmwa nọ khian i wẹ nọ ni. Dọmwa nọ i wẹ. I ma vbe wẹ ọkpa nọ. Enu wẹ a gha na erha uwẹ, enu wẹ na viẹ na nẹ, enu wẹ a gha na erha uwẹ. Ne Osanobua mu wẹ gberra. Ne I vbe dekun okpia ne ọ ma. Ne ọ mẹ te vbe mu ima vbe wẹ khian. Ah? Ẹ, di ima vbe gu ẹwu na, wa miẹn okpia, wa miẹn ọdesi. Ẹtin vbe odua nọ miẹn wa fa, wa gu ẹwu ọdesi. Isẹ. Ima vbe gu ẹwu na kherhe, wa miẹn a vbe gbe, ọ vbe ta, iye sa mẹ gu mwẹ o. I vbe sa mẹ gu ẹwu. Je si iwinna na mẹ. I ghẹ lele mwẹ. Ovẹn na, ovẹn na wa yin o. Si iwinna, ẹ gu mwẹ vbe do, wa gu mwẹ vbe do avia. Ẹ, wa viẹ na, orhiọn i rhirhi rọ mwẹ wu vberriọ ni. Wa ghọghọ orhiọn rọ mwẹ wu, eh? Ya ghọghọ je, ọ fi ẹkẹtẹ. Je, I ma complain. I rre emwa na nuẹn. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a khin gha wẹ. So far ne egbe rran wẹ, ne u miẹn evbare, ne u gha ghọghọ. Ah? Ọ ma, I de la owa ni fi ukpọn wẹrẹ, I do gualọ evbare lele nu. La wo, ẹ i viẹ o, ẹ i viẹ. Ẹ ba ghi le mẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ọma, ide, ẹ viẹ o. Evba ya ghi le mẹ, evba. Mẹ miẹn obọ ya o. Emwi ghi vbe sa ne guagbọn ye. Ẹrọ. Ọ mu a ikpa rrie iwinna. Avbe iwinna ni iwinna na, avbe iwinna iwinna gbẹn vbe ugbo. Ọ i rre ọre do le mẹ, I rhie ọkpa mwa na dididi vbe ẹbọ na ga. Ọ ma, agbọn ru mwẹ, iyọn ru mwẹ, Jesu Kristi. Ọ do mu mwẹ gberra o, ẹ gie obọ ẹre gba mwẹ, ẹ gie obọ azẹn gba mwẹ, ẹ gie obọ owa gba mwẹ o. Eo. Ebo. Come, brother. Lare, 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 lare. Ẹgui oghẹ khian waste your time kere. Vbe ya ye? Wa rrie, my dear. Yeah, there you go. Wow. Ẹvbo na wẹ ye? Really? Yes. Wa ye vbe ẹvbo na ni mẹ ma na wẹ? Ọ wa la ukpo na sotọ, u le nọkpa. Wa miẹn owa ni mango ye, mango wa rhie ba ma. Owa ni mango nọkhua ye? Eh. Ni ẹna khin ra? Eh, no. Ye vba wẹ ye? Eh. Wow. Wa sẹ mẹ ma na wẹ? Egbe ndo na vbe busy ọ, ni mẹ na vbe busy. Oh, ẹ ma ta vbe. Vba tie wẹ? Eni mwẹ Osasu. Osasu, eni mwẹ Austin. So, ma wọ sẹ vbe ya tie mwẹ Ostino. Good job. Ne irẹn do mu wẹ ghẹ gbe. One of these days, ya try ni gualọ wẹ sẹ owa. I hope ya ti do tuẹ owa. Ọdafẹn wẹ khian gbe mwẹ. Ihi, brother, mẹ ọdọ. Okay, okay. It's okay. It's all right. Wa la ro, a miẹn egbe. Wa ẹko, eh? Yeah, brother. Ah. Iye egbe je ka rhie ivbi na wa rre uma. Awa o. Kọyọ. Koko vbe zẹdẹ avbe ẹwẹn. Iye vbe a khian ẹwẹn ba. Aro di mu na ni. Egbe a wọ wẹ ma mẹ egbe wọ e. Iye wọ ni. Mẹ wa de okay. So far ne uwẹ wa ghọghọ. Aye. Ọghọghọ khuẹ kpa gele gua wẹ rre. Ọghọghọ ya kpa. Wa tie. Augustine. Austin, oh, yọ, yọ, je. Uwẹ. Aye nọ. Je. Ọse mwẹ wa nọ kẹkan. Ma wẹ guan ẹnẹ dia. Sokpan ọkpa nọ ma guan ghe odọ. Ọ ma te mwẹ kpa. Ẹghẹ sẹ nọ vbe wa ya werriẹ aro da wẹ, ẹghẹ sẹ ne a ya mwẹ ọse, uyinmwẹ na ọmọ ọdọ, u da wẹ ghi rre ọmọmọ nian, a ma wẹ. Ẹghẹ sẹ nọ vbe. Iye. Wa khama mwẹ wẹ ne I ya mwẹ ọdọ, ne I rhie ọdọ rre, ne I rhie ọdọ rre. Mẹ ya rhie ọdọ rre, mẹ i do sẹ uwẹ a. Ah, I do sẹ wẹ a ya mwẹ ọdọ. Ah, mẹ sẹ o. A sẹ ghẹ, mẹ dẹ mu egbe ne a ya mwẹ ọdọ. Mẹ mu egbe o. Ayo, go ahead, brother. Come, sir. I dey manage, sir, we see. Brother, where you now? Ii, ọ gha yọn. Owẹ wa sọ ni a re mẹ wan yọn. Iya, wa do tọ ni, wẹ dẹ wan yọn. Wẹ ghẹ gbe okhu, iya, mọ ka ma na wẹ ya rre. Ẹdẹ ọkpa ẹdẹrriọ ni ka sẹ emwa na. I na do gha ẹwu ma kpa. Yọ i khama mwẹ vbe urho owa. Ẹ na i gie ọhun ye otọ na wẹ wa rre. Ne ọ gu mwẹ khama wẹ wọ sin sẹ emwa. Iye mẹ nọ. Eh, mata. Iye mẹ nọ. Ọ tama mwẹ vire. Khama wẹ. Very nice woman. Vbene ọ ya ru mwẹ, dọna na miẹn wọ ka rẹn mwẹ. Ọ miẹn ma ta khọe. Wa na wẹ ẹ o, ya wẹ, wa khama wẹ wọ sin na wọ họn wọn nọ. Ivbi wa ye o, iye mẹ. Ọ de friendly ka. Urho owa wu ni winna. Okay, na that's good. Di winna ne uwẹ ghi wọ tu ye school a, uwẹ winna. Igbe wẹ a miẹn owa, u yi winna. Brother, a ghe school yi wa sọ ni. Ẹ ti wẹ winna. Winna ugbe o. I lele ọmwa ma mu job ni agbọn, agbọn rhie igho mẹ. So, no. You mean wẹ ọpia, ọ ya winna ugbe wẹ ru? Brother, so do I, a miẹn emwi nọ, a miẹn emwi nọ khin igho. A sọ fa nene igho rre ni ma vbe iye mwẹ ko vbe ya rre. Eh, no, brother. That's very good. Eko mọ wa vbe a ta wẹ ghi na na wa. Emwi ne ọ rhie igho nọ ma ẹkhuẹ mu wa. Ọmọ ne ọ ma ni gbọkpa ọ mu iwinna ne iwinna lẹ. Ugbẹn mwẹ na miẹn wẹ mọ ọkpa iye mwẹ nọ. Ọ khẹke ne ikpa ọghe iye mwẹ nọ. Ni ọkpa vbe mwẹ. So, no, brother. It's okay. It's okay. Maybe It's okay. A ma wu azagbọ. Abọ. Vbene I họn na wẹ, ọmwa ne ọ wegbe vbọ. Sabọ opportunity na vbe la rẹ ẹdẹ. A vbe miẹn iwinna. A ma vbe wẹ, a vbe do ke nẹ, ne ọ te iwinna. Definitely recommend wẹ nian. Erriọ nọ, brother, wẹ sẹ. Ẹ fi obọ werriẹ. Yeah, brother. Ohan mwẹ gbe ne ọ ye obọ ya ru. At all. Emwi wẹ nẹ vbe kọ ẹmwẹ. Kọ, brother. But bi wa, ẹmwẹ ne u tama wẹ u winna, ọ ka vbe wa rhie job nẹ. Ah. Iye, brother, na ya. Sorry, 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 sorry. Brother, wẹ sẹ. Oh, ah, brother, wẹ sẹ. Osa ma ma di wẹ na. Brother, ikpa Osa ma gbe. Ẹ wa o ya na, e gbe do abu mẹ. Osanobua a di wẹ na. Wẹ sẹ, brother. Oh. Vbene I ya ye na, I understand vbene wa wẹ kha ẹmwẹ. Oh, vbene u ya gu ẹmwẹ na, I understand. Just about me ya. Yeah, anytime I have a chance, yeah, te vbe do nẹ. At least iwẹ vbe yi iwẹ ọrẹ na, di ma vbe miẹn owa, e vbe gu ye otọ khẹ wẹ. Yeah, no, wẹ sẹ. Okay, wẹ sẹ. Go yo. Go, brother. Ọma, ya miẹn ọse mwẹ gun ẹvbo dọ. Ọma, hia zẹ. Wa ko. Go, brother. Re. Igoba. Iye. Mo kpa igbe. Iye. De agualẹ ne I ya le. Ye! Dọmọ. Ni o ko yo. Ugie na tie mwẹ. Vbe tie ruẹ ba vbe mẹ, ẹ na khin wẹ, iriri awẹ na, ọ wa ye ne okhuo mwẹ na. Ya wa rhie ẹkan tọ ye vbe awẹ tẹ. I na wẹ ne I ya tie ruẹ, uhunmwu ya khama ruẹ ẹdẹrriọ na wẹ ọse mwẹ ni gha rre. Ya ya miẹn ne ọ dekẹ ọghe Osasu. Nene erutu ne ọ mu mẹ na hin, ne u gu mwẹ mu gie. Uhunmwu na nian. Yes. Sokpan khama ẹre o, ọ wa mẹ, ẹ a sa yọ. Ọ i viẹ ukpo eva vbe owiẹ, ọ ke rhie na ẹre. Ota, ọ gha vbe rhie evba ota ne ọ ke lovbiẹ, ọ vbe viẹ ukpo eva vbọ. Vbene irẹn wọn gberra ukpo eva rhunmwuda, ọ wẹ ọ gha ọwegbe. Ne ivbi ẹre do a lẹ olọbala mẹ vbe asọn, uhunmwu nọ mwẹ, la wẹ ne ọ wa sa ẹfo, uwu ọ vbe da ẹfo, ọ vbe sẹ ọvbehe yọ. Ẹ wẹ dọ na I gha kpe nẹ, deghẹ ọ na gha kpe nẹ, ẹhẹn, ọ vbe gie irẹn, ọ wẹ sokpan na na na, vbene ọ fian fo, ọ wẹ ọ ke kpe igbava vberriọ, ọ wa miẹn otọ ẹre. La wa mu gie ẹre. Baba, wẹ sẹ. Osanobua ne ọ gie ọna winna vbe. Ọ gha winna. Ọse mwẹ na ohuẹn fian. Ọna winna. Rhunmwuda na lọghọ ovbi mwẹ ghẹ sẹ ọe. Igbava wa sẹ ukhunmwu nẹ vbe unu rre. Osanobua ne ọ winna, ọ winna mẹ a ghọghọ gbe rhunmwuda okpo ni ma gbe. Kọ, kọ vbe mwẹ. Gu mwẹ bu ẹre. Ọma, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ava. Ọma, ẹ wẹ gie tuẹ o. Ọma. Wẹ do. Mẹ wa rre mẹ ma ni fo tẹ. Hàn? Pastor. Dia vbe ma, sanu ẹ o, ọdafẹn o. Ayua. Eh? U biẹ nẹ? Osa wẹ sẹ o, ighọghọ nuẹn sisa. Wa i biẹ na? Iveva. Erha mẹ o, iveva wẹ wa biẹ. Eo! Osa wẹ sẹ, u yọ ọghe Osa. Ekpọnmwẹ ọghe ọrọnmwẹ ọghe Osa wẹ sẹ, wẹ sẹ sisa. Iye mwẹ wa ghọghọ kakabọ, iye mwẹ. Wẹ! Wa vbe do viọ eva ba egbe ima. Ẹdẹ nọ, wẹ, I gu ẹre gualọ ọmwa ne ọ do a, ne ọ gha gu ẹre mu ọmọ. Ọma, wa la rọ ya gba okotọ ni gualọ ọmwa ne ọ ma. Ya miẹn, ya miẹn, ya miẹn, ya miẹn. Ọ mẹ ye na miẹn hẹn wa rrie owa. Ya give wẹ feedback ya miẹn nẹ. Ke ma ya fi ota vbe akhuẹ ya miẹn, ya call you. Ẹhẹn, ọ ma o, uwa vbe wa rhie igho gu mwẹ ya wan yọn, da hẹ, vbene u biẹ na kẹkẹ vbe wẹ party vbe te ẹvbo tẹmwẹ, tẹmwẹ ne okhuo ne ọ do biẹ vbe obọ bi viẹ eva. Ọ ma wa la rọ, a miẹn egbe. Wẹ sẹ o. Hey! Sasu. Brother. Eno wa ya vbe aro lẹ rre na. Iyẹn ne ọ ma ẹre nọ. I ma do mu egbe ne ọ ya ye ẹvbo ebo. Rhunmwuda, ọtẹn mwẹ ne okhuo ne ọ diọn, ọ da wa call mwẹ vbe odẹ, vbe wa khian deba. Ọ wẹ, irẹn bi ivbi eva. Hey, Ighọghọ nọ tuẹ o. Wẹ si. Wẹ si. Ẹnẹ, oghọghọ nọ khua nọ. Ighọghọ nọ khua. Nọ ya wọn dọ. Ọ gberra 15 years nẹ, ọ ma biẹ ọna wa, oka ọna ya biẹ nọ, Osanobua ya wa vbe gba ore, ọna wa bibi eva. Uwẹ, ọ ma koko ọmọdẹ. Erha ẹrọdọ, iye ẹrọdọ. Eyi ne I ti mẹ ban. Ọ wa khama irẹn biẹ o. Mẹ ghọghọ, wẹ na ghọghọ yi. Ọ wẹ sọnnọ rrọọ wẹ yin kha na. Vbene ọkpa ya koko ivbi eva, ọ na wẹ ne I lahọ wo wo. Ọ wẹ di ya okọ ọmwa mwẹ do vbe dian, ne irẹn wẹ ọmwa. Ne khian do aro ivbi eva khian kpakan, kpakan, kpakan. Igho na ya mu ne ọ khian dẹ obọ wẹ lọghọ. Ọ miẹn wa gualọ ọmwa urgent. Hey! Wẹ ghọghọ, wẹ, abi wẹ da okọ ne ye tọ. O, Zasu. Ọmwa ni khọ mwẹ wa mu wẹ nọ. Rhunmwuda, mẹ do ghe vbene background uwa ye, wa ro ke dee, vbene u ya khama mwẹ wẹ, at least ẹdẹ ne I vbe bẹghe igbe na, iyobọ na gha wẹ wa nọ. Akpotọ na hin na ne u ya la ẹvbo ebo, ne u ya khuan igho, ne u do rhie gie iyuẹ, ne u ya tie iyuẹ mu emwa nẹ. Ne a na miẹn wẹ kẹmisi kẹmisi, ọ na do khuan iyuẹ na. Wẹ a la ẹvbo ebo nẹ ban. Wẹ ọdọ wẹ a ke gie uhunmwu ka mẹ dọtọ ye do mu iyuẹ, wẹ ya gba ọghẹ. Iyuẹ do ye koi. Igho erha ọre a na wẹ biẹ rria. Dọ ni ghi si ye mwẹ na, iyuẹ do si ye mwẹ wa kpa rrie ẹvbo. Ọghọ ni vbọ, ẹ o ẹ. Osanobua gba ọghọ ọmwa, ọhọn ne uwa rre evba, emwi a hia sunu otọ sunu. Osanobua ọ gba ọghọ ọmwa. Ọ na vbe kẹ iyuẹ nẹ ban, Osanobua, ọ ke vba vbe a gba ọghe iyuẹ ke wẹ iwinna sẹ na. Osanobua ke vba vbe tẹ mu. Osanobua gba uwu wẹ gba ọghe iyuẹ. U miẹn mwẹ, u mọ obi ye mwẹ, mọ obi ye mwẹ. Ọzọ nọ ghi gua wẹ ni ya ọ gualọ emwi. Sasu, ghẹ opportunity nọ rre na, ima nọ la wẹ ban, ẹ ti te mwẹ emwa vbene I khian khama vbe la wo wo. Zẹ vbene u ya ọmọ mẹ, vbene uwa ya dey free, Ẹdoka ne a ru miẹn egbe, do fi vbene a guan na, I wa rhie ruẹ zẹ vbe wẹ ọmwa ne ekhọe mwẹ wa mu okhuo, irẹn wẹ ọmwa ne ọ ma okhuo. Vbe ọghọ ni vbọ, uwẹ ghi mẹ tie wa ta, ya ka khama iye mwẹ, eni iye mwẹ rhirhi ta, ya gu mwẹ. Ẹgẹ kpẹ gbe, ọtẹn mwẹ, ọnii dede ne ọ wa jẹ. Ibiẹka ikhuo ni kẹ vbe iran ye ehọ ya họn nọ na. Obọ vbe owẹ hẹ ya fue. So, ẹ kha, eso kha mi ye wẹ gia wa kẹ dẹrẹdẹrẹ. Ẹo, mẹ gba vbe rrie, ya ka khama iye mwẹ nẹ. Ọ ma, do vbene u rhirhi ta, u rherhe gu mwẹ, mẹ na everything. Ivbi eva. Ya, wa, wa, wa. Uwẹ sẹ. I kha mẹ wẹ ne ọ rhie igho gu mwẹ, na wẹ, emwi ne ọ khẹke nọ. Ọ khẹke ne a vbe sẹ mwẹ vbe iyẹn ọmwa vbe edian. Ne iran vbe gu ima vbe ghọghọ. Rhunmwuda wa miẹn oghọghọ, a sẹtin ghọghọ. Iye wa nọ, iye wa nọ wa. Ọ ma, I de ni vbe a khama vbe ọse mwẹ, ọtẹn mwẹ bi ivbi eva. Ewu. Ọghe ọmọ mwẹ ne uwa tama. Austin, ọ khama, ọ nọ mwẹ wẹ dia ye ẹvbo ebo. Ọ wẹ rhunmwuda ọtiẹn ne okhuo rre ẹvbo ebo, ọ bi ivbi eva, ọ gualọ ọmwa khian do gha rhie iyobọ ni odọ ni. Ẹ na wẹ ọna ẹ te mẹ ọkpa khẹke ne I ka khama iye mwẹ nẹ. Erha uwẹ ya zẹ vbe nẹ? Erha I khama ẹre. Ọgọ sẹ ọ tama wẹ? Erha I tama mwẹ. Wẹ ya ye igho ọmọ sẹ? Iya, ẹ nọ khama mwẹ ne ọ wẹ ọtiẹn gualọ ọmwa khian rhie iyobọ ni vbe ẹvbo ebo. Erha I khare. Ọ ghi ye ẹre khu wẹ na. Ide, ma de vbene ẹ ye vbe khọe o. Wa jo vbe mwẹ. Eh? Wa jo vbe mwẹ. Wa jo, ẹvbo ebakha na. Wa jo. Eo, baba uwẹ sẹ o. Baba uwẹ sẹ o. Baba uwẹ sẹ o. Eo. Jesu guọghọ na mẹ. Eje o. Ye wẹ ghọghọ yi na. Eje o. Ovbi mwẹ rrie ẹvbo ebo, Sasu. Ah! I vbe ke evba ni vbe a ghe ovẹn. I ke evba ni vbe a dẹghe idagbo. Wẹ ne Osanobua, a i miẹn emwi ọkpa ne u ti ru. Ovbi mwẹ rrie ẹvbo ebo. Wa jo ovbi mwẹ. Wa jo. Wa jo. Wa jo. Iran ni zẹ ebo wẹ, I dey happy person. I dey happy person o. Ije. Ije. Wa ghọghọ. Ije. Ẹ o, ije. Tọmọ ni hin sẹ wẹ ana. Orhiọn vbe rrọọ mwẹ. Ẹko, ne I tama ẹ ban, eh? Tọmọ ni mẹ hin sẹ wẹ ana ya rrie ẹvbo ebo. Iye ti o. Ah. Owẹ. Iwe dọnọ hin sẹ wẹ. Dọnọ ya gba wẹ, gba wẹ wẹ. Ẹ dan wẹ. Ẹ dan wẹ, wẹ sẹ ne a re. Eke ne ebi na o, a hẹ wẹ vba. Awa o. Ah! Awa ye. Ne uwẹ miẹn eke na ghi ye obọ kakabọ rre, ọ si ẹre ne Osanobua na kie odẹ na ne uwẹ na rrie ẹvbo ebo na. Wẹ rre emwa na, wẹ wẹ ne ọ sọ ni, a ma wẹ wa sẹ ẹvbo ebo. Ẹghẹ kherhe nọ, ẹghẹ afianma mwẹ fian, ne Osanobua wa yo, wa do vba mwẹ, wa do vba mwẹ mwẹ. Ma rẹn, uwu, ẹrẹ mwẹ kẹga. Emwi ọkpa ne uwẹ khian ru ne imẹ, wa gu mwẹ le erhunmwu. Osanobua gu mwẹ do vba iye mwẹ. Osanobua gie iye mwẹ wu. Osanobua gba ọghe iye mwẹ. Ọnii wẹ khian wa ru, ọnii erhunmwu ne uwẹ khian wa na. Wa yo ovbi mwẹ ma rẹn, wa yo. Wẹ kevbe ne a mu igho rre, ne I ya gba igho na ma miẹn ya ye hospital na. I sẹtin wẹ ima viẹ. Igho na ma miẹn ya ye hospital na. Wa sẹ odọ ni ba ukpa. Ọ te sẹ uki haba, wẹ gie uhunmwu rre nẹ. Mẹ tobọ imẹ a rrie hospital. Ẹghẹ ẹ vbe ru ẹgbe, ẹghẹ ẹ ru ẹgbe mwẹ la wo wo wa yo ma, a ni mẹ tobọ imẹ bu nene August. I ya tama ẹn wa yo. Wa gu ya khama ẹn. Wa vbe ghi je mẹ o. Ghẹ ukue yọ. Wẹ họn wẹ August. Wẹ họn wa ẹ. Oghọ nọ rhọnmwẹ orhiọn nọ. Oghọghọ nọ rẹ. Ọ ma rhunmwuda wẹ ya kue yọ. Ya yo. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I gha khuọnmwi la wo wo, ne u vbe gba ọghe guẹ. Ne u ọkpa ẹmwẹ la wo wo. Wẹ a kpa nian. Ah, ne imẹ ọkpa na tota ẹre, do ẹre vbe iye mwẹ nọ, I vbe ya tota ẹre, I tọlọ eva, I vbe gbe, I vbe a dee, I vbe a khian ghe owa vbe, I vbe a dee. Ma, ẹgiafia ma fian, I wu, ma rẹn mwẹ. Sasi. Brother. Koyọ, ne uwa ya mwẹ ya sẹ dia. Imẹ ne ọ ma sẹ obọ rẹ. Gini? Ikpa ghẹ ẹmwẹ ẹvbo ebo wẹ rre. Ọtẹn mwẹ call mwẹ ban. Ọ wẹ agent ne ọ wẹ nene visa vbe Eko, wẹ visa ladian nẹ, vbe ya ready. Kele? Eye, sọsọ wa vbe rre ẹvbo ebo ra? Na ẹ wọ ghẹ vbe rre ẹvbo ebo, wẹ sẹ ẹvbo ebo nẹ vbene uwẹ tota na. He o, baba. Vbene ima wu ẹguan na. Ẹ ne call nene agent, wẹ khama wẹ wẹ first thing tomorrow morning. Ah, ah. Okeke ne uwa rre Eko. Ah, brother. Akhuẹ na rọ. Ọ ke gbe, I ma mwẹ emwi, I ma dẹkpo, I ma. Ọghọ ni vbọ, I na vbe gu sister mwẹ guan. I khama ẹn na wẹ, wa vbe manage, na wẹ, wọ zẹ wa vbe vbe owa, ọ na vbe okẹ wẹ ni, ne I khama wẹ ne uwẹ fianfian ma ya ghe emwi na khian dẹ, ukpọn ne uwẹ khian ya travel kẹkẹ vbe ibata. Wẹ rhie igho gie ọmwa ne ọ body wẹ nẹ vbe Eko. Ke to ne a vbe mu ahian. Everything. Ke ẹkpo kevbe ya fẹ, even ukpọn ne uwẹ khian viọ lele egbe. Wẹ ya dẹlọ ye otọ rẹ, a wẹ te u ma mu ẹkpo, you are free to go to Lagos. Iyivbi, he o brother, wẹ se, wẹ se brother. Ẹhẹn, brother, ọmọ okpin so ghi da wa dẹ mu ẹre vbe ọdọ ni. Ọmọ ugbo ni na miẹn igho ni, na wa dẹ ne ọ bun brother, sọ ni a e. Brother, isọ ni a e, avbe ukpọn ni, ẹ o, isẹ ni ẹ. Problem ẹrọ, gualọ emwi wa ya vian sẹ fa. Meanwhile, u rere yọ rre vbe akhuẹ o. Wẹ decide mẹ rre. Eve wẹ a rhie back. So, ọnise, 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 ọnise. I gha rhie number agent nuẹn. Wa ise ko, u tie ẹre. Anyway, vbene uwa toro park, ẹkpa park rre. Wẹ wa khama ẹwu turo ne vbe eya na gbaja vbe Eko. Irẹn tobọ gha do ye imoto mu wẹ ma. Hey! Ọ make picture wẹ ni. Ọ hẹn wẹ. Ẹ, wẹ ni do khama wẹ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ bo rhie na. Ẹ mianmian uwa. Ayi mẹ ma. A miẹn egbe vbe akhuẹ. Wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ. Khama iyuẹ o. Ẹ wa khama na ro wa. Ẹ, do gbẹrọ. Ẹ bẹ ya. Wa ko ẹ. Ẹ, ẹ bẹ o. Wẹ ikpa rre, mẹ a hia ni do miẹn iyuẹ. Ọma. Irẹn wẹ ọmọ esi, ọmọ ne ọ ru ẹmwẹ, u wa ma nẹ, wa ye ọkpa wọ, wa ye ọba wọ. Ma, odọ ne iran do wẹ, iran yo, u yo owa rre. Wẹ mu unu sotọ. Ya suẹn igho ne ya gha sẹ igho ne obẹ last born gha vbe ra nẹ, a gha lobọ ẹsẹ ghe vbe okhuo. Ọ wẹ ne uwa khian. Emwi rhọkpa ru mwẹ, ma emwi lọghe a gha lo, ma rẹn, ma kẹ ne u dede gua otọ sẹ. Ma, emwi ọkpa vbene u ru mẹ, u wa ghe otọ ye uwẹ, u wa kpa vbe ukekpa. Ma, vbene imẹ a vbe a lele uwẹ, erha uwẹ vbe a lele uwẹ. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Ọ ghi mwẹ obọ nọ. Ẹdẹ ne ima viẹ na, ọ ghi wu, ọ ghi miẹn. Ọ ghi mwẹ obọ nọ, ma. Ọsẹ, ọsẹ. Vbene uwẹ na viẹ na nian, wẹ ne ọ ghi mẹ, mẹ i ruẹ. Si mẹ ọkpa ye emwa nọ nian. Wẹ kpa owa mwẹ vbe a fi. Wẹ yi mẹ kha. Wẹ ya mwẹ kha. Idiagbọn ma kha ghe rria do sẹ. I ma kha ghe rria. Agbọn, vbe idiagbọn. Iyare, iyare. Nure nọ vbe mwẹ. Ogodọ nọ mwẹ wa fa. Ẹ gie emwi rhọkpa ru mwẹ ọmọ. Ẹ gie iran gbe yọ wa ro. Eke ne ọ rhie na nian. Emwi ne ọ rhirhi fi obọ yi, ọ gha ma nẹ. Ẹ gie ọzọ sẹ dan. Ẹ gele Osanobua wa sẹ ne osuẹ. Sasu ne ọmọ. Emwi ne ọ si ẹre kpa owa rre owa ọnrẹn. Okpia mu ọdagbọn rria. Okpia mu uwa agbọn rria. Sinu miẹn odẹ mu uwa agbọn rria ye yi. Iyare, iyare ọmọ. Austin, ugbẹn so vbene uwẹ vbe ya yin sha, ẹ ma, ọ ma wa tie wẹ vbe uviẹn, u vbe mu ekọ. Ẹdẹdẹ gbe, my brother, I wa vbe busy. Wa gbe, ma vbe gbe ikhọ. Emwi ne ọ gha rre wẹ, wẹ senior sister mwẹ na nọ rre Europe. Ever since ne ọ ya marry for over 15 years, ọ ma i miẹn ọmọ biẹ. Imẹ wa khian ko de vbe one day vberriọ, ọ na wa call mwẹ. Ọ wẹ irẹn biẹ, wẹ na, ah, a i vbe gbe mwẹ ra? Gue ma gha wu ama. After 15 years. After 15 years. Congratulations. Ama na do rhie ọmọ nẹ. Ọ saba khan wa vbe wẹ sẹ, ma vbe rhie ọkpa nẹ wa viẹ eva nẹ. Ọni double blessing. Ubẹghe. So, uwẹ ni ya fẹ mẹ wa, yẹn wa kha mẹ vbe that very day nọ khama, wẹ ni la ọghẹ. Ẹyẹn wẹ, ẹyẹn ọkpa rre nẹ, vbọ ikhin na. Wẹ ni gbe gualọ okhuo ni trust. Ah! Ẹ na wa yeri na wẹ. Ọ mwẹ one girl ọkpa ni wa miẹn odẹ one day. The girl is very nice, wẹ ya respond to me. Ẹ i wẹ a ya help the girl. Ẹ o, ọni nọ wẹ, ọtuẹn mu nene gẹ kpa. Ah, so nọ yẹn na. Bẹghe ne ọ sẹ iran na wẹ ne ọ ma gha nọ ma emwi. Vbene ọ ni ye, akpa wẹ mẹ, ovbi ọtẹn mwẹ ọkpa. Girlfriend rẹ nẹ? Ẹ o, girlfriend nọ ma ma ni. Ah. Ovbi ọtẹn mwẹ wa kha na, ovbi ọtẹn mwẹ ni. Ọ ghi mwẹ ọyẹnmwẹ, rẹn vbe iye oya iran wa bolo ẹre. Akpa wẹ u khama mwẹ, ya, ovbi ọkhan na, na kha na, ẹ hama, ẹ tọlọ mwa, ọghe ẹko khian. Ma dẹdẹ, although ne imẹ vbe help na, saba mwẹ bẹghe wẹ iran wa vbe need the opportunity, iran wa vbe suffer. Ẹ o, e suffer ọghọ ni ma sure wẹ sẹ, e suffer ọghe ọtẹn mwẹ vbe ovbi ẹre na. It's okay, maybe saba ne uhunmwu ni vbe ma, ọdọ ma vbe ma, ọtẹn mwẹ a mu irẹn ni dọmwa vbe, vbene u tama mwẹ nẹ na. Isẹ o, saba ya mu ọtẹn ye ero. I khian ti ne ero na ne uhunmwu ma. Gele oghe. So, eni ya fẹ, yi mẹ ya rre na wẹ, at least, irẹn wu busy. By weekend, ya mu wẹ deba vbe ọsẹ ne kẹ ladian. Ẹhẹn. Ma ya rhie emwi yo, eba wẹ time. Eba wẹ time, ne ọ khẹke wa nọ. Ẹ vbe yọ vbe owa mwẹ nọ. Wa la ya. Ọtẹn mwẹ wa rhie igho gu mwẹ personal, wẹ ni gbe wẹ ni tie ọsẹ mwẹ. Ah, ya wa rre evba vbe dọ. Ọna wa da mwẹ sha. Ẹ gui. Ah, ovbi ọtẹn mwẹ ni ya. Kpa wẹ irẹn wa nọ. Ọ ma, Osanobua emwi ne ọ khẹ. Dẹ ne ọ ma gbọ bu sẹ. Ọ ye bu sẹ. Wa tọ mi sẹ. Ẹ vbe wa rhulẹ do khama wẹ sẹ. No problem. Ogbẹ. Ọ ma ta wẹ ta. Baba, ẹ ni kiri. Ẹ ni ka. Nene mi, ọbadin ye nọ ni mẹ na wẹ, vbene ima vbe Osasu sikẹ gbe sẹ. Ọ ma vbe rhan unu vbe khama mwẹ wẹ, brother, emwi ne ọ sunu o. Ra iye tobọ ẹre ne ọ vbe tie mwẹ wẹ, ọdafẹn mwẹ a dee o, emwi ne ọ sunu o, egbe vberriọ ne iran ma vbe ta. Imẹ wa, nene emwi, ọkpadin gha nọ vbe imẹ. Ogbẹ. Sa. Wa gba okotọ vbe yi, tama koko do yi. A na gba okotọ vbe yi ogbẹ, tama koko do yi. Ọni emwa. Ọ ye mwẹ wẹ iye. Ma ho ne ọ khama imẹ ne ọ sunu evba. Wa ghe okpia ọkpa wọn ẹko nene nian, ọ lele okpia. Iye a rhie khian kha ya vbe rrie ẹvbo. Ẹ o, baba, I ma yayi. Vbọ na miẹn igho ne ọ rrie ẹvbo? I ma yayi. Osasu rrie ẹvbo ebo, Osasu na miẹn igho, vbọ na gbe nene ugbo, vbọ na gbe nene ogo, ne ọ na miẹn igho ne ọ rrie ẹvbo ebo. Ede ne imẹ ya họn, iran wẹ ọmwa mu ẹkpa rrie ẹvbo ebo. Ọmwa, evba ẹre oyi, orinmwẹ, emwi ọ sunu, ziengbe kherhe, a họn rre. Ọ ye mwẹ wẹ okpia ọkpa mu ẹko nẹ, iye ma ro nọ, ọ nọ biẹ rhie ẹki ima, ne ima nẹ gbe rrie evbare ne ọ rrọọ. Ẹ danmwẹ ghe. A na wọ rrie ẹvbo ebo. Ẹ danmwẹ ni ghe, ọ danmwẹ ghe, baba. Ọ tama imẹ ọkẹkpa. Ọ ma ta. Ọ vbe tama uwẹ. Ẹ o, mẹ vbe gu iye gue nẹ na wẹ, ovbi uwẹ ke do kpa rrie ẹvbo ebo, ọ wẹ irẹn ma vbe rẹn. Ọ wẹ wa ye vbe emwi ku. Ọ wẹ ukpa rẹn ghe, a ma ghi miẹn. Mama, ma gha si egbe, ena kọyọ kpọn odẹ, ọ gha zọ ne ma gha rẹn. Ọ zọ. Ma rẹn ba, a ye obọ gue evbare, ẹko na rrie evbare, ẹko na ya mwa, ọ dia ye obọ gue. A sunu ban, a họn rre. Hello? Ana hin? Ano? Sasu. Ah, u din gbe ọvbokhan na. Ẹ o, wẹ ke wa do kpa rrie ẹvbo ebo, ke do vbe mu egbe ẹre. U ma vbe miẹn arhuẹn ọkpa vbe ẹgberra ne u vbe tie wa, brother, ya kpa rrie ẹvbo ebo. Vbene ima vbe wẹ ye vbe ku sẹ, u ma vbe tie khama mwẹ. De ne eni ẹgui. U vbe khama mwẹ wẹ, brother, ghe, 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 ima vbe obọ o. Ẹ? Ọ ma ye wẹ nẹ. Emwi ya vbe ye ẹvbo dọ. Baba, baba, wẹ so, a so a send igho rre. Erere mwẹ wẹ ebo erriọ wa izia. Wa rhie igho gie iyuẹ kevbe imẹ. Wẹ sẹ. Ẹ ma, wẹ ephone mẹ lo na, ephone etuẹn nọ. I ma rẹn de, u mẹ ebe vba ra, ọ ma, ya send as message guẹ. Ya de card 100 naira, ya ye igho ni a sẹ mwẹ, ya send message guẹ. Ọ ma. Hi, Sasu. Ghẹ gbe ebo miẹn okọ. Gbe ebo wa gbe iran miẹn ọkọ. Wẹ vbene iyuẹ ye ẹvbo uwa, wẹ oya nọ vbe edian. Gbe ebo miẹn ọkọ. Ẹhẹn, wa to. Ọ ma na. Wa ẹko. Ee, Osanobua mwẹ. Sasu na gbe. Ọ vbe tẹ mwẹ igho. Ọ ma o. I said that cat again. Sasu gie ogun. Emwi vbe egbe na. Egbe wa na. Ọ wẹ ne I gie na tuọ kakabọ. Ọ wẹ ne I gie igho na nuẹn ne I ya egbe yi. 10,000 rre. Sasu rre na. A vbe bẹlẹ vbe ye owa. Ẹdẹ rriọ ba ẹre. I khama ẹre wẹ ne ọ ghẹ fiafia ma. Iya wẹ, I na wẹ a hẹ ẹmwẹ ọnrẹn ne ọ ma. Ẹu. Osanobua deba ẹre. Isẹ o, isẹ. Ọghe ọkpa ọ ya ma, ye ba Isẹ, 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 isẹ. Ẹmwẹ idobo. Isẹ o. Okpia khian ikọ, okhuo khian ikọ. Isẹ o. Emwi ne ọ rhunmwuda ẹre kpa owa ẹre ọ khian. Isẹ. Emwi wẹ a vbe a ye dọdọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Sasu ọnii na dee. Iyẹn nọ. Ọ wẹ ya dẹlẹ emwi kherhe kherhe. U ma i tama rẹn wẹ, wa sẹ emwa na ne u kọlọ ẹre ne ima wẹ. Okay. Wa rre iwinna vbene a guan na, ẹ khian tie mu ekọ. Wẹ vbe odọ ni iran gha rre iwinna, iran mu ekọ. Rhunmwuda iran wa mu ekọ, ebo wa saki iran. Rre iwinna iran ye, ọ sẹ. Vbene iran te wẹ guan hẹ, Emwi ne ọ sunu, ẹdẹ ne ọ free, mẹ a dee do miẹn. Te ne u gu ẹre guan vbe uviẹn. Ọ vbe kpẹ, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ sẹ vbe wẹ ne ọ vbe gualọ igho ne ọ vbe ya dẹ phone tuẹn ọkpa vbe. Vbene ọ ka ye na wẹ zin egbe nẹ. Wẹ iran gha rre iwinna vberriọ na, ẹkpokpo iran. Ọ wa sẹ ẹzọ ne iran vbe bo. Iran ye. La wo wo gie kpẹ nẹ. Ọ tie a khama ẹre wẹ, u gie na tuẹ. La wo gie khama ẹre wẹ, I miss her. Okay. Esther. Ya do so do gbe. Ehọ baba, wẹ se, wẹ se. Wẹ se o. U vbe kọlẹ tama ẹre wẹ, idiguẹ vbe dian. Wẹ gbe rhan, egbe ẹko rhan mwẹ nẹ o. Ọ, iran do. Osasu. Osanobua deba ọre mwẹ. Unu vbe koko mwẹ na, erriọ ọmọ a vbe koko wẹ. Ọ, agẹgẹ ye mwẹ da mwẹ, ọmọ mwẹ ya mwẹ agẹgẹ da mwẹ. Ogbẹ, mẹ te vbe khẹ na wẹ a gie na itie wẹ. Avbe owa erha na vbe Igborudo. Eha ya ne ọ te rrọọ. Avbe ọ viẹ ni. Iyọkpa. Iya, mẹ na wẹ na gie na tie wẹ, deghẹ ọ vbe ya fo wọ o. Amọ wẹ, I khian kpa. Ọ ma tama mwẹ. Ọ ma khama wẹ. Ẹ o. Ọna wẹ, u kie mẹ wa bu ẹ. Ọsẹ nana wẹ, a te mu ma vbe igue ne ọ gha ba be. Okhuo na ghẹ akuku eghi, ẹ i khama wẹ ne ọ ghẹ. Ọ khẹke ne ọ wa ba ba, ọnii a gha rrie ugbo nẹ, vbe ọ ya hẹn dẹ. Ao, I na khama akuku eghi, ọ na wẹ, ọ wẹ iran rhie mẹ vbe usẹn kini. I na wẹ ọ gha ru, ọ gu mwẹ miẹn ọre. Ọ da yi. Ọnii nọ na ghẹ, ighẹ uki nẹ, ọ wa gbe. Ẹgbẹ, ọ ma wu. A ma wu emwi, ọ ma wu. Ẹ o. Ẹdọkpa kẹ ẹdọkpa ya khian vbe ẹre. Ẹ o. Ko yọ, ẹ na sẹ wẹ a tie wẹ, ne I vbe nọ wẹ, mẹ wẹ I gba rre na nian. Baba, emwi ọvbehe ọvbehe yi mẹ rre. Ovbi ọtẹn mwẹ ghẹ Osasu. Osasu. Ọ rhie igho kherhe rre, ọ wẹ ne I rhie gie iye irẹn, ne I vbe rhie kherhe vbe guẹ. Na wẹ, Osasu igho kẹ wẹ. Ọ rre dia nọ. 5000. Ẹ, Osasu rhie gue. Ọ wẹ, irẹn ya ẹkẹ ayọn guẹ. Iye, ya vbe ne erhunmwu ne irẹn, ne erhunmwu wa ne ọ suẹn vbe ẹvbo ebo odọ. Osasu. Ọ wẹ, na te fian na ya na. Ọ ghi rọ imẹ fian na wa. Erriọ nọ, erriọ nọ. Eni ne egbe ne hia fẹ. Ediẹnbodie wa sẹ. Otu ne ọ ya rre wa biẹ ọmọ, ọmọ i biẹ ọmwa ya, a rhie ọmọ. Emwi ne wa ya gba ọghe Osasu mẹ. Isẹ o, wa gia gha la ghe odaro vbene ọ ma la egbe. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa gie ẹre obẹkun. Akha sẹ o. Igho ne ọ rhie gu mwẹ na, ẹko fọn mwẹ yọ, Osasu, wa gie, wa gie tuakpa yakpa. Isẹ, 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 isẹ. Enọma, enọma, ọ gha sunu. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. Egbe ẹre ni, ẹvbo ebo ne ọ ye ni te ọ gua nọ ma. Isẹ. Ọ gu idodo te ọ gu ovbi odo. Isẹ. Ọ gu ima te ọ gu enọkpẹre. Yọnọ, yọnọ. Erriọ wẹ ne ọ ye ne Osasu o. Isẹ o. Mẹ mẹ te mu ẹtin yan egbe igho vberriọ na. Erriọ ye, erriọ ye. Ọ wẹ sẹ o, ọ wẹ sẹ. Wẹ vbe wẹ sẹ, ne ọ vbe rhie gu mwẹ na. Ọ, ya, ya ma, ya ma ya rhie ighe ọkaegbe. Ha gia rhie ighe ọkaegbe. Nọ, nọ wẹ nọ wa hẹ gho dọ ye. Ọ, ẹ, ọ, ẹ, ẹ. Uwẹ sẹ o, 5000 igho. Ogbẹnọkan. Wa to. Maybe I get JT rọ ghe mwẹ. Maybe why you team me? I hope everything is okay. Iya, mẹ vbe tie ọmwa vbe emwi ya ma dey okay. Maybe we are team, do wa see me. Do nọ khian si wẹ. Mẹ vbe tie ọmwa wẹ na do lele, na do gu mwẹ gbinna. Mẹ ọ ba ẹtin gbinna, do ghi gbinna ne ọ rrọọ nọ. Ọ ni ighẹ, mẹ vbe tie Austin, ọ wẹ irẹn rre owa ghẹ, ọ mwẹ emwi ne irẹn wo obọ, avbe ọma. Ovbi ọtẹn mwẹ, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nii, ne ọ fi avbe ẹghẹ nii, Osasu. Igẹ ni? Ya. Ọtẹn mwẹ, ọ gia ebe wẹwẹ gu mwẹ. Ọ gia ẹre? Ọ wa gia ẹre. Ọ wẹ brother wẹ vbe yọ na vbe ya rrọọ. Ẹ na wẹ, uwẹ vbene imẹ ye, live and let's live, ẹ mẹ hin. Yes. Ọ khẹke ma, vbene ima ka vbe wẹ, a ma vbe miẹn igho vbe ya dẹ ayan agbọn, a vbe wẹ kankan kugbe. Vbene igho vbe rre na nian, a vbe gba vbe ya rrie okhuẹ. Ẹkpẹn. Ẹ na wẹ ne I tie wẹ wẹ. Ne ima vbe ladian na vbe ya. Erriọ nọ na vbe ya. Ẹhẹn. Ọghe ọgọ ọkpọkpa ne ọ lẹ asa ẹrọ nọ na, mẹ ọkpa wa dọe. We are chest, eh? Yes, mẹ ọ chest ọghe na. Ọ de yọ se. Wa to. Wa la dẹ rọ. Wẹ i, Ede ni wa fi ukpọn werriẹ. Okay. Ọ khẹke ne I vbe ye ẹvbo sẹ rhunmwuda, ẹro akhara. Okay. Obọ a wa da ẹre na. Ẹro akhara. Zazu. Irẹn ne u ta. Ọghe hospital. Iya, iye ọvbokhan mwẹ nọ a. Wẹ khian mu iye a rrie hospital vbe do a mianmian iye a. Ẹ check up ye ọ rrie. Ẹhẹn. Emwi kherhe ni khin nian. Wa rrie igho rre. I ya wẹ de nọ khin. Owo ni yu ẹkpa ye eke ne ọ ka ye rre. Ne ọ rhie GRA fẹ. Owa vbe GRA gha Sasu. A gualọ owa vbe ọvbe. Sasu. 1.5 million. Ẹ, ọni vbe kpọlọ gbe na ya mu owa vbe GRA, ija, wa mu duplex ni yua. Okay, house girl vbe rre uwẹ, check up rre uwẹ. Ne imẹ avbe ya zozo vbe rre uwẹ. Wa na rhie mwẹ sotọ, 1.5 million, ẹ ghi biẹ ka. De uwẹ rre dia wẹ na ta eba ye obọ gu ọnu. Ọni igho na ta ladian vberriọ. Ẹhẹn. Okay, wa vbe do otọ. Sasu. Uwẹ ya mu emu ẹvbo dọ a. Tama tama mwẹ, ọtiẹn ra khin. Uwẹ na wa miẹn igho na re. Wa rhie 1.5 rre, wa vbe do otọ, wa vbe suẹn abọ owa. Ọ ma, account mwẹ ni ye guẹ nian. Ọ ma, ọ ma, wa la ẹrọ. Ọ ghi yu ya mu ye hospital. Ya vbe ka khama avbe agent ne iran gu mwẹ gualọ nene owa. Mọ, ma na wa ẹko. Sasu. Ẹhẹn, gele ta wa gbe ebo miẹn okọ, u fẹko wẹ nẹ kherhe kherhe. Iyaro yo. Wa ẹko ẹ. Ọ ma. Ẹo, Osanobua mwẹ. Ah, ọ Sasu ọ gu mẹ guan na. Sasu ne imẹ vbe a rhie 1500, brother, ọmwa mwẹ egbe vbe rhie 200 nẹ. Sasu ọ i te mwẹ million na. Ẹvbo ebo na vbene ọ ye ẹvbo. I ya ye ghe te iran wa rre ẹvbo na vbe otọ. Ọ ma, 1.5. A do ghe vbene a ya ma mwẹ igho ni rhunmwuda, ọni i ghi biẹ ka. A wa settle down ma mwẹ igho ni. Sister, vbene ọ ye na, I ma rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo ebo odọ. Osasu igho, ọ rhie igho gu mwẹ ban wẹ ne I rhie gue. Igho ne ọ rhie mẹ ma sẹ igho. Ovbi ẹre wa viẹ vbe phone. Ọ wẹ iwinna ma ghi de yọ vbene ọ ka ye. Vbe ọ ghi sunu na wẹ, a i ghi miẹn iwinna vbene iran ka miẹn iwinna wẹ, vbene irẹn wa rre odọ ni na sef. Ugbẹn so irẹn miẹn evbare to, irẹn tobọ irẹn miẹn evbare vbe odọ. Wẹ ne ọ hanmwẹ gbe uwẹ vbe edian, ẹrẹn vbe ya kherhe kherhe ne irẹn vbe ya gualọ igho rhie guẹ. Ẹ i gha die owa kherhe kherhe dẹ. Vbe die owa, ya. Wẹ, ọ ma miẹn evbare. Ne ọ die owa. Ya gbe vbe wẹrẹ. Ẹ i gha die owa. Ne ọ hanmwẹ do a gbe vbe edian. Odọ ni ma ma sẹ. Ẹvbo ebo ma sẹ nian. Vbe ọ ghi sunu na? Ọ, iwinna nọ, ugbẹn so, erriọ iwinna vbe ye. Ẹghẹ ya, emwi ya khian te wa rhiẹrhiẹ, rhiẹrhiẹ khian. Osanobua kue. Wẹ ne rhie 5000 naira na. Alaghoda o ye khian miẹn. Isẹ o. Ẹ de ye ke hiehie. Ọ dekun, dekun ya wa gua. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹhẹn. Ọ dẹ miẹn rhie gu mwẹ. Wẹ ne ọ hanmwẹ gbe uwẹ vbe edian. Ẹ na wẹ ọ wẹ ẹse vbe gbuẹ, rhunmwuda, ọmọ nọ rẹn uyi ọ ghi ye ya rhie ne iye, erriọ ọmọ a vbe rhie uyi nẹ. Erriọ nọ nẹ erhunmwu ne wa na nẹ dẹgbedẹgbe. Ẹ nọ. Odekun ghi dekun ẹn o. Isẹ o. Ah, ah. I na wẹ ne I rhie guẹ. Iran ni ke a, iran kue vbe si iran ghi eke. Ovbi mwẹ ne ọ rrọọ, a si si ẹe ghi eke. Isẹ, isẹ, isẹ. A wa gua. Isẹ o. Okpia mu ẹn ru, okhuo mu ẹn ru. Isẹ. Ah, ẹ te vbe rhie gu mwẹ, igho na khin na, igho vbe na kpọlọ nian. Ya, 5000 naira. Ọ wẹ rhunmwuda vbene emwi ya ye nọ. Ẹ 10,000 ka vbe rhie guẹ. Kẹnọ, ọ vbe rẹ na vbe do fi obọ otọ kherhe. Vbene emwi ya ye nọ. Iran ọma. So, sokpan ọ ma ghi khuọnmwi, ọ ma wu. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ rhie emwi kherhe rre vbe ẹre na, ọ miẹn rhie rre vbe akhuẹ. Ah? Sister. U ma ye tama ẹn wẹ igho ni guẹ guan. I khama ẹn. Ne I vbe họn ruẹ vbe phone. I khama ẹn, ọnii ọkpa. Wẹ, ẹghẹ ne irẹn ya miẹn obọ, ẹghẹ ne ima vbe irẹn ya guan ogiasọn. Ogiasọn ni na, ugbẹn eso ọ rre odẹ 1 vbe asọn, irẹn ke gu imẹ guan, ugbẹn eso odẹ 12 vbe asọn. De ọnii, vbene owiẹ ye na na, iran, owiẹ iran ya winna. Iran wa winna, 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 owiẹ fio ya sota, iran vbe ẹwẹ. Ọnii ọghe iran ya ye vbe ẹvbo ebo. Ọ gha rre gha kota vbe odẹ 1, ugbẹn eso 12 o'clock vbe asọn, ọ do tie mwẹ. Ẹghẹ ne ima vbe ya guan. A ke wẹ, emọ ya gba oghe vbe odọ, vbọ na i khin iwinna nene miẹn obọ miẹn, ẹzọ obọ nene, nene iwinna ebo, iwinna ebo ye. Iran ru iwinna kpa, iran wa kọ na kpa, iran vbe la vbe, iran kọ ni kpa, iran la vbe. Iran ya wẹ, ọ siẹ. Ọ siẹ. Mama. Kọsta. Osanobua wẹ sẹ. Osanobua gba oghe da dọ. Isẹ o. Ọghọ nẹ mwẹ wa tama ẹn ye. I khama ẹn ghẹ, egbe wa ma nẹ ghẹ, emwi ya ma nẹ, nẹ nọ produce. Ya vbe afianfian ma vbe dọ. Wẹ sẹ ra. Kọsta. Wẹ sẹ. Hello, Sasu. Koyo. Emwi ya vbe ye vbe odọ. Ọghe ne uwẹ gi mẹ ni. Iya, wẹ ma ẹghẹ ọmwa zaizai mẹ khin. Ee, eban vbe agbọn mẹ wẹ ne I ya ni, ọghe owa ne ọ rrọọ, I mu ẹn nẹ. I mu ẹn nẹ. Ọghe hospital, ma ye check up nẹ, iran vbe viọ ukhunmwu ni yuẹ. Iran wẹ egbe a rran ẹn. A wẹ ne ima vbe dẹgbe a dee vbe next 2 weeks. Ọghe house girl ne ọ rrọọ, ẹdẹ ne imẹ wa vbe ya gualọ owa ni, ẹdẹ ne imẹ wa vbe gualọ house girl, I wa ma zaizai khin. I miẹn house girl nẹ. Ọghe owa ne ọ rrọọ na, wa wẹ small small finishing touch, I wa kẹ, ne iyuẹ wa si la ọ. Koyọ. I? Owa do otọ. Ọghe otọ ne ọ rrọọ ni, imẹ ma ka ta nian, wẹ otọ ne imẹ miẹn, ọ ghan gbe etẹn mwẹ, iran wẹ 5.2. 5,200,000, ẹ rriọ 5.2 na. Emwi iran khare, imẹ na gha ve na gha mẹ demand, wẹ Sapele Road vbe odọ tẹn mwẹ, emwi iran lọghọ gbe otọ, ọ ghan gbe vbe odọ. I na rinmwian ima na rinmwian, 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 rinmwian. Ọ wẹ irẹn rhie 9, I na wa rhie 5 million nẹ, ọ wẹ irẹn kue. Ẹ i na zọ ẹvbo na wẹ, deghẹ ọghe ne ọ na ya gualọ otọ vbe ọvbe ne ọ ma ghan gbe. Ah, ah. Why I still pay the 5.2? Ah, Sasu. U ma tama mwẹ eke ne u na miẹn igho, te ẹmwata ma mwẹ. Sasu, wẹ mu emu a? Five point na te five. Sasu, iye ko tae, ne iran do ghẹ nene igho gu mwẹ vbe uwu owa na do gba khẹ mwẹ. Una te 5.2 million. Osanobua mwẹ Sasu. Ọ ma do na wẹ na dọ ya tie nene okpia ne khama ẹn wẹ owa a ye dẹ. Ọ ghi mẹ ya te zọ ẹvbo na rrie ọvbe o, vbene u na wu like, odọ ni na, ọ ma. Ọ ma nia, deghẹ ne ọ ya dọ ẹre na. O na ti 4 months time. Ọ ma nia, no wahala. Sasu. Ota ni ye nọ wẹ, ọ ma ye rhie ewanniẹn mẹ. Wa ru vbe odọ na. Iwinna na ne uwẹ khama mẹ wẹ, wẹ ru. Ẹhẹn. Iwinna ni ọ wa rhie igho rre vbenian na na. Ọ ma o. Igho ne uwẹ ta na, ọ fọ ma ru mẹ vbene imẹ wa gu uwẹ guan na, 5.2 ni ọ fọ ma ru mẹ. Ọ ma, irẹn ne u khare. By next week, a mu imoto na ya viọ hẹ UN ne kherhe kherhe. Mẹ te khama ẹn na wa vbiẹ ne ọ rre owa ni. A i dẹdẹ viọ ọkpa rri, a i rhie ọkpa yan owa ni rre rhunmwuda, e ya ye sẹlẹkẹ sẹlẹkẹ. A vbe rhie GRA, a vbe ya viọ emwi ye ogue khian, iran wa vbe rẹn wẹ ovbi ogue ọ wa dee. Emwi ya ne ọ wa rre evba ni a wa sia ẹre. Ẹhẹn, rhie ikhama iyuẹ, a dẹlẹ emwi ọgbọn vbe uwẹ. Ọ ma. Kugbe iyuẹ ke ya wa sia ẹre, avbe ni rua Hausa vuẹn ni nẹ, Ne ya mu ne wa sa rhie emwa ni rre GRA, avbe offender ni rre eke ne irẹn ye emwa na na, iran, eni a la GRA, ẹ te iran rhie owa wa. Ah, ọ ma, wa ẹko. Osasu. Ẹhẹn. 5.2 million, ọ ma vbe shake Osasu egbe wẹ, ah, epa igho na kpọlọ. Ovbi ọkhan na, ọ do ẹre ma ko. Ọnii nọ wẹ ya nọ Osasu igho rhọkpa, ẹ vbe khama mwẹ wẹ epa no, ọ kpọlọ gbe. Ọ ma. Ovbi ọkhan o. My brother. Ọgbẹn okpia. Wa to. Emwi na na na, isi eda khẹke ne ima na ta o. Ọkpa nọ wẹ, ighẹ na wẹ, ẹghẹ ya ma ya wan ni. Levba sẹ evba, igho eso ne ọ la mwẹ obọ na nian. Ma, avbe emwa ni ma rẹn ne egbe ne iran do a bẹ mwẹ, biẹ palọ iran do a gu mwẹ guan vbene iran rhirhi miẹn. Ya kpan yọ owa mwẹ rre. Mẹ do a miẹn obọ do gu mwẹ ya viẹ, yo ni park. I understand. Wa park wa rre. Landlord, landlord, ọ rre quick notice. Oh, yeah, a landlord. A landlord ha gẹ rrie quick notice. Quick notice ghẹ. I khian sila owa mwẹ. Ogbẹ, wa na miẹn igho u ya ra? Ya na ra. Osanobua ye uki dọlọ asọn. Igho na rre. Vbene igho ni wa ya rre, I ya te khama uwa o, but a risky business nọ. I na ugbẹn so, ọ ma de yọ ban wa do a na mwẹ. Ẹ na vbene imẹ ka ghẹ ghe, do de yọ. I wa gele wa ghẹ, ọ na wa khara yọ. Ẹ na wẹ vbene ọ wa khara yọ ni na, ne I wa ghẹ, ne I ya vbe a yere wẹ, ẹghẹ na miẹn igho na. Ẹ na giẹgiẹ wa mu uwa ye otọ, ẹ na wa bọ. Ẹmwata. Uwa ni mẹ khian si a rrie na, ẹ na wẹ, mẹ do a miẹn obọ ya gu mẹ do viẹ emwi. Ighọghọ nuẹn o, ighọghọ nuẹn. Dedo yin ya, dedo yin park na. I te gha khuẹ ra, I ya khuẹ. Ọ gha khuẹ ni nọ. Iye mẹ bọ wa khuẹ, mẹ rrie, ọmọ mẹ na rrie wa khuẹ. A khuẹ nene oli moto wẹ iran vbe miẹn obọ. Wa mẹ iwinna ọkpa ni ya ghe. So, wa khuẹ iran wẹ ne do suẹn. Mẹ ya sunu na ni wa khuẹ. Ọ ma, emwi ne ọ sunu wẹ, u ma miẹn obọ wa khuẹ. Wa wẹ, u vbe do rẹn nene. Ah, kakabọ, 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 ya, u do rẹn nene owa ni ma gba pọpọ rre. Yeah, ya do to wa ya. My brother, we are so women, we are ẹghẹ ọga khin. Wa. Ogbẹn okpia. Uwa ya, uwa ya, uwa ya. A wa celebrate ọnọ. I bọ ẹfo, wa bọ ẹfo. Ẹkpẹn. Ah. Mado, chi! Ẹ o, bọ wa na. Ọ vbe DSTV, iye Osanobua, esi, esi. Bọ ya wa na. Iye Osanobua. Mado. Mado. Ẹkota. Ẹkota. Ije, ije, wa vbe na. Iu. Mado. Na ne ya ghọghọ wẹ I la owa mwẹ. Ọna eso owa mwẹ. Iya. Imoto na te eso owa mwẹ. A gha ka mwẹ wu wẹ, wu ya ti bu egbe owa na. Avbe ọbo ne ọ bu ẹre nọ kia. A day can change a man. Ẹ na kira, a day can change a man. Ije, àwọn yọrọ na. A wa ga. E ka fun wo wa de ga, e ga nọ, ya la wo. A wa ga. Ya la wo wa. Ije. Mado. Mado. Hello, Sasu. Uwẹ? Sasu, u die Nigeria? Sasu, ẹ rrie Nigeria, Nigeria tọn. Ẹ wẹ, ọ ma sẹ ẹghẹ ne uwa ya rre. Wọn, rhunmwuda avbe kidnappers, avbe zighi kporo, iran wa kpọ vbe ẹvbo na nian. Ye avbe police ka bring ye the situation down ne uki a dee. Wẹ a rre ẹghẹ na na, Osanobua na do miẹn ghe ugbo do zi rhunmwuda. Mẹ ọ rre Nigeria, mẹ ọ khama wẹ wẹ ne u rre, wẹ a khama mẹ wẹ uwẹ dee. Sasu, u khian. Ẹvbo ebo vbe odọ ni, vbene uwa rre odọ ni na, egbe wa khọ, ọ ma sẹ, ẹbo vbe ya gualọ ọmwa vbe Nigeria, avbe kidnappers iran kpọ. Wa rhie police a lele egbe. Vbene gu ọdẹ na na, ọ ma dunu na wo de, problem ọkpa nọ, ọ ye mwẹ wẹ ne u ya rre odọ o. Ne I ya tie ama ne mẹ vbe khama uwẹ ẹghẹ ne I ya ma wẹ ne u gha die owa. Vbene u na wu de na nia, ọ ma. Dẹghẹ ne uwẹ ya dee na. Dẹghẹ ne ọ khin. Wa surprise ima. Ne uwẹ ya surprise ima, wẹ wa khama mẹ ne imẹ ya mudia khẹ wẹ vbe Eko. Ọ ma, u na kha vberriọ. Gege. Hey! Sasu die Nigeria. Sasu die Ẹdo. Sasu die Ẹdo, Osanobua. Ai wẹ ne Osanobua, de ne ọ mu ye Ẹdo ne ọ gualọ dee. Eh? Costa. Sister. Dẹdẹ ye ẹse kaka, kaka, kaka. Okay. Ovbi ẹghẹ Osasu, ma rẹn emwi ne ọ ghi wẹ. Osasu wa, ọ ye vbe ọmwa ne ọ i rhie fua. Mẹ gha ghẹ wẹ, wẹ ma, wa ghe news vbe dia na, mẹ gha ghe news ọghe iran ne iran tie CNN. I na bẹghe, iran na wẹ iran deport emwa die Nigeria, 110 people. Uwu 110 ni na, eni Osasu rre uwẹ. Osasu, a wẹ emwi ne ọ ma ru, ọ wẹ irẹn wẹ iran wẹ ọ ye vbe ọmwa ne emwi eso la irẹn rere rere. Osasu, ọ vbe ta ẹsẹ vberriọ, ọ na wẹ irẹn rhie igho about 20 something million naira na vbe bo vbe odọ, million dollars abi pounds ma ne iran tie vbe odọ ni. Wẹ irẹn rhie ne iran vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Ẹ government na gha nọ ẹvbo dẹdẹ nọ ni sunu. Osasu na mu government, ọ na mu fi, ọ na sue iran a rrie court. Osasu i sue government a rrie court na, ọ na vbe a lele government mu ẹvbo irẹn rhie egbe igho ni. Osasu ẹ ti rhie igho ne government, Esther. Ẹ government ọ rhie igho ne Osasu. Osasu wẹ irẹn ọ rhie igho ne government. Ọ wẹ government ne iran do wa si irẹn werriegbe ne irẹn. Ẹ government na wẹ ọnọna ye vbe rere emwi sunu da nẹ. Ọ ghi kha nẹ wẹ erha irẹn rhie igho ne government. Vbe uwu evba ni, vbe uwu television vba, vbe court vbe guan, Osasu na wa gberẹn ye Morocco. Osasu i gberẹn ye Morocco, iran na lele ẹse miẹn, ẹhiẹ ma miẹn. Ọ na wa si evba na si ẹe, si ẹe, si ẹe. A ke do ẹe ti rhie vbe obọ ẹre. Ọni Osasu imẹ. Ovbi imẹ. Mẹ nọ khian ize. Vbene a wa guan na na, a wẹ emwi ne Osasu, emwi ne a wẹ ma sẹ, ọ wa tae. E government ghi do ghẹ iran na mu a rrie owa usinmwi egbe ne iran na vbe sinmwi ọma. Osasu i vbe sẹ owa usinmwi egbe ni nian. Ọ wẹ ne I vbe mwẹ irẹn osa. Wẹ ne I vbe do ha irẹn osa. Ọ ghi rhie fua vberriọ. A ta na. A wẹ government vbe hospital mwẹ irẹn osa ghe ne iran do ha. Erha ima miẹn sẹ, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee na, I na wẹ ne I do khama wẹ. Rhunmwuda, Osasu a vbe sẹ Nigeria ba, ọ ma ma ne ọ vbe khama wẹ wẹ, 1 million naira irẹn rhie ne uwẹ ni ye. Erha irẹn vbe rhie 1 billion ni mẹ, ọ ti tae. Rhunmwuda, ẹrerhe ni na, emwi sunu da ẹre. I ma, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee na, I na wa zẹ vbe iye, na rere gualọ emwi ne ọ rre. Iran mu ẹre ba nian, ọ do a ru vbene a ghẹ, ọ do ya si emwa sa emwa ne ọ ma rhie igho na. Ọna i tọ miẹn o. Ọna ghi tọ miẹn o. Ọ ya ya dee. Ọna ghi tọ miẹn o. Mẹ iran wa sẹ nene ẹvbo ebo nẹ, iran ya si emwi ne ọ ma khẹke. De bọ ghi tobọ iran vbe rhie emwi ye iran egbe ra, iran tobọ iran ya si emwi ne ọ do a si nene emwi ye iran hu, ma ghi rẹn. Vbene a ghi rhie na? Ah? Ni mẹ khian khian la na, vbe a ghi rhie, vbe a ghi rhie, vbe a ghi rhie, vbe a ghi khian la na. A mu ẹre ye erhunmwu, a kabọ mu ẹre ye erhunmwu. Erhunmwu. Osasu imẹ. A wa kabọ mu ẹre ye erhunmwu. Because vbene iran ya ta ẹre, vbe a wa bẹghe Osasu vbe CNN, uwẹ, ohan vbe mu uwẹ ni ye sẹ. Iye. A wa na erhunmwu. Te ọmwa ne ghi yan ehiẹn ne ọ wẹ iran gbe kpa ye ima ru na. Ah? Ugbẹnso ẹvbo iran ọmwa ni miẹn. Ugbẹnso, emwi ne Osasu vbe ya ru vbe ẹvbo ebo. Ah? Obọ vbe ya si ẹe na. Ah? Ah? Ugbẹn vbe na khian na. Sister, gia mu ẹre ye erhunmwu. I ma ke nọ ye. Gia mu ẹre ye erhunmwu, gia mu ẹre ye erhunmwu. Ọ ma vbe khian ya gualọ. Ẹ de vbene irẹn ye na na, ẹ ghi ẹtin mu efun, a ma wẹ te wa wẹ ne, I wẹ ne u gu ẹguan vbe efun. Iran gha guan vbe phone na, emwi ne irẹn ghi ta, ẹ ghi họn. Ugbẹn vbe ẹ rhie iwinna nian, wẹ ba vbe tie. E wẹ ya tie emwi ne ọ ta wẹ ghi vbe họn. Wẹ ba wẹ ghe mẹ gu ẹbọ. Ma, egbe ọ vbe rẹn mwẹ. Ede ni ghẹ. Gu mwẹ wẹ. Gu mwẹ wẹ ni gu ẹbọ, egbe ọ vbe rẹn mwẹ, fi mwẹ wẹ rria. Osasu. Ije. Bẹghe na, are we switched off? Huh? Ọmọjo. Are we switched off? When ọ switch off on ebo ọkpa ni a zẹ vbe ọ ghi iran vbe odọ. Are we switched off? Ije o, wa lọ ka gbe a. Baba, wa tọ kpẹre. Ọkaegbe. Emwi ọvbehe ọ ya mwẹ rre. Ne a i wa ye na, baba. Ọ vuọn sẹ emwa na nẹ. Ẹ ghi gu mwẹ na mu ẹlẹ ẹre. Ovbi ọtẹn mwẹ Osasu. Baba, ẹrerẹ ma ghi gba. Ẹrerẹ Osasu ma ghi gba. Osasu, mẹ gha ghe news vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe ban. Iran na mu Osasu ladian, iran re 110 abi 120. Iran viọ ladian vbe television wẹ iran repatriate a die Nigeria ghẹ erere eso vbe ọ ma ghi de yọ. Osasu wa rre number 3 vbe uwu line ni, vbe uwu uviẹn ni, Osasu number 3. Osasu, iye. Ọ mu ẹyẹn, ọ mu ugbotọ. Baba, mẹ ma nọ, iran wẹ te ọ gha lele iran si emwi ne iran si ni vbe odọ. Ije mi. Vbe court, kene enana vbe gu ẹzọ ghe iran. Osasu na wa vbe rhie Morocco ladian. Osasu wa rhie Morocco ladian, Morocco na tan wo, wo, wo. Ọ na vbe a si vbe uwu court evba. E police ọre gha si miẹn Morocco vbe obọ Osasu. Avbe Osasu, emwi ne ọ ma ru, ọ wẹ irẹn wẹ. Emwi ne ọ ma dẹ ne ọmwa, wẹ irẹn dọe ne ọmwa. Osasu khian vbe ta vbe odọ, ọ wẹ e government ẹvbo ni, ọ wẹ iran mwẹ yan osa. Ọ wẹ ne iran do ha yan osa. Wẹ iran ma ha yan osa nẹ, e government odọ irẹn lọghe iran, irẹn guọghọ iran wa. A na wẹ ẹrerẹ ma gba. A i vbe gu ẹzọ ghẹ ne iran na wẹ na mu a rrie eke ne a na si mwẹ, owu isi mwẹ egbe. Owu isi mwẹ egbe ne Osasu vbe yo, avbe Osasu na vbe ya khama eni wẹ iran vbe mwẹ yan osa. Wẹ rhie irẹn rrie nene igho ne ọ ye bububu ne iran, iran ma rhie. Ọmwa na si ni khian. Ẹ i to Osasu, ẹ i to mwẹ igho ne ọ rhie ne iran ni o. Avbe ọnii ọre wa ta khian, ọ wa miẹn ọmwa, ọ wẹ ọmwa na mwẹ yan osa. Ọ miẹn ọnọ na wẹ rhie irẹn rrie igho na nẹ. Iran wẹ ọre wa wo odọ. Ẹ o, ne imẹ ọnii mẹ ta vbọ, ikhuo vbe tie nene nia. Baba. Ẹ gbe akpa si. Ẹ o, wẹ ghe vbe ẹvbo ebo vbe odọ, ikhuo ọghe iran vbe si. Iran ọnii iran ye egbe vbe ya ta avbe ikhuo ni. Ọ lọghe iran vbe odọ. Iran ọnii iran ya ye egbe ta ẹbu. Ọna gha ba o. A wẹ nene emwi ẹnrẹn kherhe, ẹ na wẹ ne I bu wẹ a deghẹ, da mwẹ emwi na rere giẹgiẹ uyo. Ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan. Ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan. Egbe wa wọ mwẹ. Wa khian na ẹ. Baba, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. Ọ ma. A wẹ vbene ọ wa ya ru, ososo sa ghi wa si, ọ wa miẹn ọmwa, ọ wẹ, "You dey owe me money, give me my money. You dey craze." Eni wẹ iran mwẹ, iran wu wọ ye vbe ọmwa ne ọ mwẹ na, ọ wa sunu. Hell! Ukpo a sunu dan. Ọ ma, I họn nẹ. Kemwikemwi ne ọ rhirhi ne ọ si ẹe, ya sa wẹ yin ba, ya wẹ ghẹ o. La baba, ọ ya mwẹ wẹ ni do. Na miẹn wẹ, amẹ ne ọ bi ya kuan. Ọ ma, dọgha wẹ emwi ya gba ẹre. Rhunmwuda, vbene. Ọ ma khẹke rhunmwuda, ọvbokhan ni te ọ wa rhie igho gu mwẹ gbẹgẹ. Baba, a wa kabọ ne rhunmwuda, ọ gha wẹ emwi ni a gba ẹre rhunmwuda, emwi na na ọghe na gberra ọghe na ya sa ayọn ne avbe emwi na na ne ukhu rẹ. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ khian ko ne emwi da sunu da ẹgbẹ na. Ọ ma. Ihọn nọ vbe mwẹ. Da ọghe irẹn na nian. Iye eku ehọn. Iye ehọn ni. Wa khama iye. Ekene, e news ne ọ mu ẹn tie, e news ne iran tie CNN, vbe BBC, iran wẹ, ọ mu iran ladian. Ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan. Mu iran ladian. Ẹnẹ kere. Gbe Osasu wa wọ mwẹ, ma emwi ne ọ miẹn ne ọ na ya si emwi ne ebo si. Ọvbokhan kherhe ne ọ vbe kuri igho gu mwẹ. Ne ọ vbe rhie igho gu mwẹ o. Ọ ma. A wa ne erhunmwu, Osanobua ne iran, erhunmwu ne imẹ na, na i mu ẹre, ne ẹ vbe do a si ima sa vbe idian. Rhunmwuda mu ẹre ba na, ugbẹn sẹ ọ vbe do a si Osa ne ọ ma, eke ne ọ ma khuan yọ, wẹ irẹn vbe khuan yọ. Ọ ma. Ọ ya mwẹ tae. Ẹ ye ka vbe rre. Ọ ma. Ọ ma. Iye mu kha re. Sasu. Ye. Ọmọ, ọmọ. Ye uwa. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye koko, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye Warri, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ kpa hiẹn do rre ni gha rrie Ibadan o. Ee, gho mwẹ o. Eo! Ọye. Sasu ne ọmọ. Iye. Kọ mwẹ. Egbe mwẹ. Osa wẹ sẹ. Edian vbo, ye miss wẹ nẹ. Egbe vbo? Egbe ma ye. Vbene I wa sẹ Eko, I wa ke Eko kpẹ na die Ẹdo. Vbene I wa sẹ hotel, I na wẹ, ọ khẹke ne I do miẹn iye mwẹ. Ẹ ya fe egbe wẹ de a rhulẹ dee na. Oh. Ọ kpẹre I ya miẹn ruẹ sẹ ye. Ẹ ya fe egbe. Egbe na lọ bẹ ya. Egbe ye. Oh! Kọ mwẹ. Uma. I wa ma ka. E miss wẹ gbe nẹ. Ẹvbo ebo vbo? Ye. Ẹvbo ebo ma easy vbe na ghẹ. Ọ ma easy yeye. Sokpan, ọ ye ma sẹ Ẹdo mwa. Ọ ye ma sẹ Nigeria kakabọ. Uwẹ ye vbe ebo. Iye. Wẹ ma ghi khin ma vbe dia. Sasu. Iye ta gbe ye. Ọ vbe mwẹ. Iye. Uwẹ ye rre iwinna. Ah, ah. Hia, imẹ rre ne imẹ vbe do tu uwa vbe Ẹdo. Imẹ rre ne I do tu uwa. I ya wa vbe tu uwa fo nẹ, oh, wa pack luggage nẹ, I vbe werriegbe vbe ya. Werriegbe kpa nian, I wa vbe rre. Iye. Sasu ne ọmọ. Iye. Ih, u ma ye fi werriẹ. Yi? Ẹhẹn, ye. Ghẹ. Ne ẹrẹn do si ẹtan gbe, ya ka rhulẹ ya miẹn ọkaegbe nẹ. Ya kọghọ ọkaegbe dee, ya wa le evba vaki. Ne I do le evbare ne ọ ma nuẹn ye. Ọ i kpẹ ne I ya le evbare nuẹn sẹ. Iye, I suẹn nẹ. Je, la wowo, I de mọ. Ya werriegbe rre, iya, ya werriegbe rre. Ma do guan, ẹmwẹ bun ni ma ta ye. I de baba na o. Wa ghọ ọmọ. Wa ghọ ọmọ. A ghi te kha. Wẹ vbe a do khian ne wan na vbe nian nana. Udazi wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. I na ya rre agbọn, ọ na rre do vba mwẹ. Ah! Osanobua wẹ sẹ. Sasu wa na khin na. Unu rre o. A rre emwi ne owa, ibiẹka na gia gu eso. Ta lele wa kpọvbo vbe odọ khian ka vbọ si iran. Ye baba o. Ọmọ o. Sasu. Baba. Ena. Ye mẹ o. Sasu. Baba. Wẹ na khin na. Ye baba. Ena rre. No dey say Nigeria, ẹ na sẹ. No dey na na. I wa sẹ uwa na wẹ, ẹ o, ọ khẹke ne I do miẹn wẹ. Baba. Baba. Edian vbe vbo? Gẹ, a biẹ ne ọ rhie mu zẹ odẹ owa. Ẹ, ọ na mu mwẹ dia. Ẹ o! Ẹvbo ebo ma gbe ugho mu. Egbe na gbe kpokpa, gbe kpugo. Vbene u ghi mose ẹvbo. A ka imo gbe amẹ ti do a mose vberriọ. A wa ghẹ kpa wọ na. A sọ ka gbe a. Ẹ o, baba, baba. Iye vbe ye vbe a wa tie na wa a ya rriọ ọmwa. Ẹkhuiẹ ẹre ọfọ egbe wan kese vba. Oyọ. Baba, edian vbe vbo? Edian wa vbe ma. I gualọ wẹ sẹ owa, de ibiẹka ni wurriẹ ho vbe edian. Ẹ i mẹ i ya rhulẹ tẹtẹtẹtẹ, mu vbe a die edian. Italẹ vbe iran kpa ma sẹ ma na lẹ. Italẹ vbe iran kpa, ọ sẹ ma na lẹ. Baba do ma ya ba. Kẹrẹ Jesu san ya, ya ni rọ. Kẹrẹ Jesu san ni ma de si. Ẹ na wa kọ, ya wa ye ọ ye nọ yọn wian, ya de dia, i do ọkhọ. Ofẹn na ye de ne, i kele iyu ẹvbo. Iye mwẹ rọ. Kọ baba. Vbe ra ẹn. Ka bọ egbe wa. Mẹ ye vbe miẹn ẹvbo ma sẹ nọ. Areva. Ko yọ ni Musa su. Dọ Musa bọ wa. Baba, vbe dia vbe je? Vbene uwa ya si agbọn ya. Ma kẹkẹ ne ya nọ wẹ ne ẹvbo ebo vbe yi ẹ. Ẹvbo ebo vbe rre evba baba ghẹ sunu rrọọ, ẹ ni kherhe. Sokpan igho na rhie sẹ owa nọ rrọọ, ọ ghi ma. A na ta wẹ, unu obẹlẹ na la nọ ẹ. Unu edi ne ọ lele ọmwa isowa. Usẹ te rre ẹvbo ebo, usẹ rre ẹvbo ebo, ta na. Emọ ne ọ ye egbe ne iran vbe iye iran rre owa, erha iran iran gha rre owa, usẹ ye si iran, a ma biẹ ọmọ ne ọ wa zuzu kpa rre, erha rrọọ, iye rrọọ, ovbi iye rrọọ, ọtiọkpia rrọọ, ọtiọkhuo rrọọ, ne a ghi miẹn evba ghi ya zọ sẹ, ọ gha zọ sẹ, a wu wọ sẹ, a do miẹn ne ọ rhie ọtiọnrẹn. Kakabọ. I wa ghọghọ nẹ. Ighọghọ nuẹn. Ighọghọ nuẹn. God. Iwẹ ne rhulẹ ma otọ ghẹ, uyọnọ na. U ka ya idanyin ebo nọ, ya settle down nẹ, I a viọ emwi viọ rre ebo. Ena hia. Baba, ọ wẹ nọ. Ọnọ na wẹ kha wẹ. Gegege o, obọ wẹ ghẹ guọ ni. Isẹ, baba, isẹ. Ẹwẹ ebo ni tọ gua. Isẹ o. Owẹ ni da ni na, ọ wa vbe ya khian. Isẹ, baba. Emwi ya fẹfẹfẹ, na ya gualọ ọmọ sẹ. Okpia nọ, okhuo nọ, ọ gualọ ọmọ okhuo, irẹn ọ gha mu kue. Isẹ, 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 baba. Isẹ, baba. Ko, ena hia. Baba, ne kherhe ni ki. Ne kherhe ni. Ko vbe rre. Baba, ya do sẹ ni dia. Ọ ma vbe rre. Ko, baba. Ye, imẹ surprise wẹ owa na ẹ uwẹ ye ye. E brother Ọgbẹ, ọ khẹke ne ọ te do mu imẹ vbe Lagos. Ọ khẹke ne ọ do pick mwẹ. I call number ghẹ, iran wẹ maybe ọ dey busy. Ọ sẹ ne ọ ma na ti rre. Ha? Egbe wa wẹ mẹ wẹ, uwẹ surprise vbe imẹ ye vbe emwa na. Vbe khian te a rrie, imẹ vbe ọvbehe ni rrie a. Egbe vbe isekha mwẹ mwẹ, a ma wẹ te a rre emwi kpa. Ye tama mwẹ ọnii. Ye tama mwẹ ọnii. E tama mwẹ vberriọ ni. I, Ọgbẹ, imẹ rhie igho nẹ wẹ ne a rent owa ni. Sẹ ya, I na vbe rhie igho nẹ, ọ wẹ house girl, I na wẹ, okay, ne ọ vbe rhie house girl nuẹn, ne ọ khian take care of wẹ. Ne u lack anything. E house girl ni every month e ya pay nẹ. I wa rhie igho nẹ ọgba. U kike gba rhie igho nẹ nẹ. Ha? Okay, wẹ gu tama mwẹ wẹ, ye, ne imẹ ha mu wẹ. I vbe ghe, I ghe rent ni, ọ vbe di nẹ, ọ vbe kpẹ nẹ, ne iye mwẹ ya stay evba ni. Ọ khẹke ne I bọ owa ne iye mwẹ yi. I na vbe bọ owa, I na vbe di moto nuẹn. De I na rhie driver, I na rhie yọ. Every month, e ya pay ne driver ni, ne ọ ya mu wẹ yọ mu wẹ rre. Ẹ i kha, e driver every month, e ya pay ne driver ni. Vbe ọ khian tama mwẹ yi? Wẹ emwa na wẹ ye ye, I ma understand. Wẹ emwa na wẹ ye ye. Wẹ ne gbe, wẹ ne ya mwẹ ku. Wẹ ne ya, ọ play smart, abi? Ọ khian play smart. Osasu wa, ọ ye vbe ọmwa nọ i rhie fua. Mẹ gha ghe wẹ, wẹ mẹ, wa ghe news vbe dia na. Mẹ gha ghe news ọghe iran ne iran tie CNN. I na bẹghe, iran na wẹ iran deport emwa die Nigeria, 110 people. Uwu 110 ni na, eni Osasu rre uwẹ. Osasu, a wẹ emwi ne ọ ma ru, ọ wẹ irẹn wẹ, iran wẹ ọ ye vbe ọmwa ne emwi eso la irẹn rere rere. Osasu, ọ vbe ta ẹsẹ vberriọ, ọ na wẹ irẹn rhie igho about 20 something million naira na vbe bo vbe odọ, million dollars abi pounds ma ne iran tie vbe odọ ni. Wẹ irẹn rhie ne iran vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Ẹ government na gha nọ ẹvbo dẹdẹ nọ ni sunu. Osasu na mu government, ọ na mu fi, ọ na sue iran a rrie court. Osasu i sue government a rrie court na, ọ na vbe a lele government mu ẹn wẹ irẹn rhie egbe igho ni. Osasu ẹ ti rhie igho ne government a esta. Ẹ government ọ rhie igho ne Osasu. Osasu wẹ irẹn ọ rhie igho ne government. Ọ wẹ government ne iran do wa si irẹn werriegbe ne irẹn. Ẹ government na wẹ ọnọna na ye vbe rere emwi sunu da ẹre nẹ. Ọ ghi kha nẹ wẹ erriọ irẹn rhie igho ne government. Vbe uwu evba ni, vbe uwu television vba, vbe court vbe guan, Osasu na wa gberẹn ye Morocco. Osasu i gberẹn ye Morocco, iran na lele ẹse miẹn, ẹhiẹ ma miẹn. Ọ na wa si ẹvbo, a na si ẹ, si ẹ, si ẹ, a ke do ẹ ti rhie ẹvbo obọ ẹre. Ọni Osasu imẹ. Ovbi imẹ. Mẹ nọ khian easy. Vbene a wa guan na na, a wẹ emwi ne Osasu, emwi ne a wẹ ma sẹ, ọ wa tae. E government ghi do ghẹ iran na mu a rrie owa usinmwi egbe ne iran na vbe sinmwi ọma. Osasu i vbe sẹ owa usinmwi egbe ni nian. Ọ wẹ ne I vbe mwẹ irẹn osa. Wẹ ne I vbe do ha irẹn osa. Ughe ghi rhie fua vberriọ. A ta na. A wẹ government vbe hospital mwẹ irẹn osa ghe ne iran do ha. Erha ima miẹn sẹ, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee na, I na wẹ ne I do khama wẹ. Rhunmwuda, Osasu a vbe sẹ Nigeria ba, ọ ma ma ne ọ vbe khama wẹ wẹ, 1 million naira irẹn rhie ne uwẹ ni ye. Erha irẹn vbe rhie 1 billion ni mẹ, ọ ti tae. Rhunmwuda, ẹrerhe ni na, emwi sunu da ẹre nẹ. Ima, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee na, I na wa zẹ vbe iye, na rere gualọ emwi ne ọ rre. Ẹ iran mu ẹre ba nian, ọ do a ru vbene a ghẹ, ọ do ya si emwa sa emwa ne ọ ma rhie igho na. Ọna i tọ miẹn o. Ọna ghi tọ miẹn o. Ọ ya mwẹ a dee. Ọna ghi tọ miẹn o. Mẹ iran wa sẹ nene ẹvbo ebo nẹ, iran ya si emwi ne ọ ma khẹke. De ebo ọ ghi tobọ iran vbe rhie emwi ye iran egbe ra, iran tobọ iran ya si emwi ne ọ do a si nene emwi ye iran uhunmwu, ima ghi rẹn. Vbene a ghi rhie na? Ah? Ni mẹ khian khian la na, vbe a ghi rhie, vbe a ghi rhie, vbe a ghi rhie, vbe a ghi khian la na. A mu ẹre ye erhunmwu, a ka bọ mu ẹre ye erhunmwu. Erhunmwu. Osasu imẹ. A wa ka bọ mu ẹre ye erhunmwu. Because vbene iran ya ta ẹre, vbe a wa bẹghe Osasu vbe si ẹnẹ, uwẹ, ohan vbe mu uwẹ ni ye sẹ. Iye. A wa na erhunmwu. Te ọmwa ne ghi yọn ehiẹn ne ọ wu iran gbe kpa ye ima ru na. Ah? Ugbẹnso ẹ wọ yẹn ọmwa ni miẹn. Ugbẹnso, emwi ne Osasu vbe ya ru vbe ẹvbo ebo. Ah? Obọ vbe ya si ẹe na. Ah? Ah? Ugbẹn vbe na khian na. Sister, gia mu ẹre ye erhunmwu. Imẹ ke nọ ye. Gia mu ẹre ye erhunmwu, ọmọ gia mu ẹre ye erhunmwu. Khian ya gualọ. Ẹ de vbene irẹn ye na na, ẹ ghi ẹtin mu efun, a ma wẹ te wa wẹ iwe ne u gu ẹguan vbe efun. Iran gha guan vbe efun na, emwi ne irẹn ghi ta, ẹ ghi họn. Ugbẹn vbe rre, ẹ rre iwinna nian, wẹ ba vbe tie. E wi ya tie emwi ne ọ ta wẹ ghi vbe họn. Wẹ ba wẹ ghe mẹ gu ẹguan. Ma, egbe ọ vbe hẹn mwẹ. Ede ni ghẹ. Gu mwẹ wẹ. Gu mwẹ wẹ ni gu ẹguan. Egbe ọ vbe hẹn mwẹ, fi mwẹ wẹ ria. Osasu. Iye. Bẹghe na, are we switched off? Huh? Ọmọjo. Are we switched off? When ọ switch off on ebo ọkpa ni iran zẹ vbe ọ ghi iran vbe odọ. Are we switched off? Iye o, do gualọ ka gbe a. Ah, ah. Ye wa gu ghe mwẹ. Wa gu ghe mwẹ na, wẹ mẹ de te emwi rhọkpa, wa ghe mwẹ. Vbọ sunu? Ọse ne hia na ghe. Ena hia ne uwẹ talọ na nia, I ma họn rhọkpa. I ma rẹn de ya rre te owa, I ma rẹn de udi imọto, I ma rẹn de ubo owa. Gberra okaro na rhie 10,000 mẹ, vbe u rhie gu mwẹ. Ukpogieva rhie 5,000 mẹ. Gu mwẹ gu ovbi mwẹ guan, ọ wẹ u rre iwinna. Ẹdẹ nọkpa, ugbẹn sẹ ọ rhie 1,000 gu mwẹ, ọ wẹ iwinna ne u ye, erriọ nene emwi, ọ ma i tọ nọ na vbe ọ tọ nọ na. Nene 1,000 ne irẹn gu mwẹ na, ẹkpo irẹn ye ke rhie gu mwẹ. Jesus! Ghe wẹ, ọ ma sẹ na. Jesus! Ẹ o! Ogbẹ, ọ khian ya mwẹ ku. Ogbẹ khian play smart. Oh! Okay, ọ na si ẹre ne ogbẹ ne I pick call mwẹ. Ẹ na ya si ẹre ne ogbẹ ne I pick call mwẹ. Ọ ma bọ owa ni iye mwẹ, ọ ma rre sẹ owa nẹ, ọ rre esi iye mwẹ emwa. Wẹ ne ogbẹ ya mwẹ ku, ọ gha ya mwẹ ku, ya hama wẹ, vbene I ya miẹn igho vbe ẹvbo ebo, ọ ma easy. Vbene I ya miẹn igho vbe ẹvbo ebo, ọ ma easy. Emwi ne ogbẹ ta ẹmwata wa nọ, ọ ma bọ owa wẹ irẹn bọ owa, ọ ma dẹ imọto wẹ irẹn dẹ imọto. Ogbẹ wẹ te ọvbokhan na gele mwẹ mwẹ, ẹmwata wa nọ. Baba, I wẹ ne wa do tala ẹmwẹ ogbẹ ma wẹ. I wẹ ne u do tala ẹmwẹ ma wẹ, ọ ke sẹ ọnọ na. Ọ ke sẹ ọnọ na, baba, emwi ne ogbẹ ru mwẹ ọ gele wa da mwẹ. I ma yayi ghi rẹn ọtẹn wẹ egbe ivbi iran na. Ogbẹ, I na rhie igho nẹ vbe rre ẹvbo ebo, ne ọ rhie gie iye mwẹ, ne ọ ya rre te owa ne ọ rhie iye mwẹ yọ, do fi egbe house girl. Every month ẹ ya pay ne house girl, iran na do gue the house girl guan vbe phone. Every month ẹ ya rhie igho nẹ. Ọ i kpẹ nẹ wẹ, ọ ghẹ ke iye mwẹ sẹ lele mwẹ gbe, ne I bọ owa rhie ẹre yi. I na rhie igho gie ogbẹ ne ọ ya bọ owa ne iye mwẹ. Ke do fi egbe imọto, I rhie igho nẹ ne ọ dẹ ne iye mwẹ. Ke driver ke ya I pay driver every month. Ogbẹ ma wẹ rhọkpa. Ne a ya guan na ne imẹ ya rre, mẹ a kọlọ ogbẹ, ẹgbẹ ghi mu ẹko. Ẹ ghi mu ẹko mwẹ. Imọto a ma dẹ. Ọ na wẹ rhie driver nẹ, u na vbe a sa ne driver. Every month, every month. Ovbi mwẹ, uwẹ te nana nian. Ẹgun mwẹ kha wẹ ihọn o, ra ima họn. Ọ rre ẹdẹ ọkpa vberriọ, ọ bu ẹghẹ emwi kpo. Mẹ i ghe ọre, ọ wẹ ne I miẹn 5,000. Ena, ọ wu wọ rhie gu mwẹ wẹ uwẹ ọ be emwi kpo. Ah! Ẹko gele rhie rhie mwẹ. Ighọghọ e! Ọ na wẹ tua ma, I na erhunmwu. I na rhie nene igho na, wa rhie ne iye uwa vbọ, wa rhie ẹki. Wa ya de emwi evbare ne irẹn wẹ I rhie ighe ovbi mwẹ. Ẹ gha nọ ovbi mwẹ. Ogbẹ, ogbẹ, mẹ 5,000, 5,000. Baba, ukiuki ne I ya rhie igho ne iye mwẹ. Ẹ i vbe ya rhie guẹ. Sokpan ghe emwi kpo ne ọ rrọọ, 200 euro, ẹ i rhie nẹ rhie nuẹn. I na wẹ ne u na ka ẹgbẹ ne u ya dẹlẹ wẹ, ne uwa vbe ivbi wẹ, ne uwa vbe ya rhie emwi vbe emwi kpo. Ẹ i rhie nẹ. Ọ wẹ gu mẹ 5,000 naira. Mẹ, I rhie 5000 Ọkaegbe. Ogbe ugbe. Ogbe ugbe. 200 euro. Ẹ uwẹ rhie ne ogbe wẹ ne ọ rhie ne ima ne ẹgbẹ ya rhie vbe, irẹn na rhie ya ẹkpo na rhie. Ah, ogbe. Ogbe ma te emwi ọ vbe ma mwẹ ovbi mwẹ. Ne ọ de kẹ mwẹ wẹ, ọ ghi rhie igho ni mẹ nẹ, ọ ghi vbe ghẹ dọvbe ọre. Ena, ọ wẹ erriọ nọ, ọ vbe fi obọ ẹkpo, ọ wẹ mwẹ miẹn. Ọ wẹ te irẹn wẹ ne irẹn khama mwẹ wẹ ugbo sunu dan o. Kọkẹ wẹ ya rhie ọna rre nẹ, a ke do miẹn wẹ emwi ne ọ sunu sunu. Osanobua, emwi ne ẹgbẹ mwẹ bẹghe ni, ọvbokhan wẹ ghẹ tu uwa mwẹ emwi ne ọ vbe do. Ọni mẹ. Ọ wa wẹ ọse ruẹ ne ọ vbe ọse irẹn evba, ọ ghi do khama iran wẹ a muẹn ladian vbe ẹkpẹti ughe ọghe ebo na na khama emwa ne ọ sunu ba vbe ẹdẹ. Hey, CNN. Wẹ ru mwẹ vbe, Mẹ. Wẹ u ghi gbe igban, obu wẹ ma ghi sẹ ya mu erhẹn yi, ne uwa vbe gba sie, ọ ghi do mu erhẹn yọ. Ọmwa ọkpa nọ fua nọ, ne ọ vbe fọ fua ne ọ ye vbe na rhie evba gbe ya ọghe pada, na yi wẹ lalọ. Ọ wẹ te uwa si ọnii na, vbene a ghi guan na nian. Zẹvbe vbene ebo ya ru emwi, ọ ke sẹ ovbi ẹghẹ kherhe, wa ghe, iseka wẹ gha rrie owa, ne ọ wẹ a, ọ vbe ya die owa, iran ma gba ọghẹ vbe odọ. Ọ wẹ vbene ọ ghi ye na, ebo a rẹn ne wegbe vberriọ sunu, ọmwa ne ọ si gbọn si emwi ya wan ayọn lele ọkpukpo ya, ọkpukpo khian. Ọni mẹ. Mẹ ne Osasu, mẹ. Ne wọ ma. Ọ wa ta ẹfo, ọ rhie nene igho mẹ, I na wa dọghe ehọtọ ọkpa vbọ. Ne wa la wẹ emwi. I na viọ igue eto, I na wẹ emwi. Ne la o. Ebo ọkpa ru wẹ kia te vbe bẹghe na ghi ye na. Na dia ya rrie. Ọna ne erhunmwu ọnii nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹmwẹ ne uwẹ i do tama imẹ na, ne ọ fi werriẹ ne irẹn tama imẹ. Ọ wa zẹ ba mwa, a zẹ si ẹre. Ne ru vbene ovbi ẹdẹ khare. Ẹdẹ kẹ ne ọ dee, wa werriegbe sẹ edian, wa dee wẹ ne iye ẹre ya dee. Ọ ma baba. Ọ ma, ọ ma baba. Ogbẹ. Sẹ hia, wẹ a wa kpa ban nian, ya gie mwẹ ghẹ Asẹmota, ne ọ ya khama ẹre, ne ọ rre emwa vbe ẹdẹ kẹ ne ọ dee. Vbe oginni vbe owiẹ, ima vbe ne ima khian ta. I ra he ka khama ẹre, ye obọ wu ekhọe ne ọ vbe miẹn. Uwẹ rre, vbe u rhie igho mẹ, vbe ẹdẹrriọ, I ma miẹn akpe mwẹ vbe egbe. Vbe u ye vbe rre na, I ma ye vbe miẹn akpe mwẹ vbe egbe. Sokpan ẹbọ vbe ne dia vẹn ne ọmwa, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ya rre, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ya si yo. Wẹ wa hẹ wẹ khama iye uẹ vberriọ. Iyan baba. Iyan ye. Odure, a miẹn otọ emwi ya. Iyan baba. A miẹn a i ka, a miẹn kenu ke sila. Mẹ, ogbe wi mẹ mwẹ mwẹ. Ẹghẹ ne I ya ku igho ne ogbe, ogbe ma i jere, ogbe wi mẹ mwẹ mwẹ. Baba, afianma ẹrọ ye mu ta. Vbene I ta ni vbe ọnrẹn. Iye khuẹrhẹ o, ẹ i wẹ ne I ke ni ne ọ ma khẹke. Wọn na. Iyan baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba. Koyọ. Kọ, wẹ ju ẹdo. Ẹ Osanobua. Erriọ a vbe miẹn emwi. Ọ ma, deghẹ erriọ nọ, deghẹ erriọ, ofian gualọ ta. Sokpan ọkpa nọ, vbene ọvbokhan na ya ru. Irẹn da kpẹ vbene ẹrọ nẹ gbe. Ọmọ ne ọ vbe miẹn akhuẹ ye ọdọ owa nẹ. Ọ ma, a miẹn otọ ya. Iye, iye odẹ Ọkaegbe. Emwi ne Ọkaegbe khama imẹ, ọ kpa mwẹ odin, wẹ ogbẹ do tama irẹn. Ọ wẹ ogbẹ do khama irẹn wẹ te a mu imẹ ke ẹvbo ebo rre, wẹ imẹ i ẹtin werriegbe kpa. Ọ vbe khama ẹsẹ vberriọ wẹ, a miẹn emwi ọkpa ni si vbe otọ agbọn na. Wẹ emwi ne I ma ru, I ra ye unu mwẹ khama ẹvbo ya wu iwẹ. Mẹ na ghẹ uwẹ ughe ughe mwẹ. Ẹmwẹ mwẹ. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ogbẹ ya tama Ọkaegbe ni. Ogbẹ vbe, emwa na ma vbe tota ye vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Erriọ wẹ ya na na ma mwẹ. Ọ wẹ te iran mu ise ka ruẹ rre. Are you serious? Ọ wu werriegbe. Mẹ. Ọ wẹ a miẹn emwi ọkpa ne ẹguẹ si vbe agbọn. Ọ wẹ te iran repatriate wa die Nigeria. Do na danmwehọ na nọ ma egbe vbo. Ehe, eni ya sẹ ne ọ na, I na na vbe ọta ni vbe ẹdẹrriọ. Iye o. Ọ wa rẹ emwi ne u ma ru, u wu wẹ. Ọnọ na, a i miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta. Ọni mẹ, ọni mẹ, ọ gbe inu rria. After emwi ya ni ru nẹ, ẹ o je, wẹ ghi mẹ nian. I khọ ọmwa ne emwi rua. I khọ ọmwa ne ọ si evba sia. I guan sia. Ogiegbe wa rhie mwẹ. Ogie wa rhie mwẹ. Ogie rhie mwẹ. So, ọni ya si ẹre ne PK call mwẹ. Ọ ya ye unu zaza mwẹ ne emwi eke. Vbe emwi ya ni ru nẹ. Emwi ọkpa na ne ọ ru khẹ vbe ẹghẹ ọgbẹ. A vbe gbe. Ẹ fo ye ma o. Ẹ fo ye ma yeye, ẹ fo ye ma. Ọ ẹghẹ ọkpa mwẹ viẹ kuẹ. Ẹ fo ye ma. U te guan si. Mẹ ma ghi ọmwa ne imẹ khian ya ye ọkpa uwa eva. U guan sẹ emwi rhọkpa ruẹ. Ẹmwẹ a gele miẹn, igho ghe, ẹre ogbe ta, ọ ba gbe, emwi ne ọ ba vbe ẹre rrọọ, ẹ khian rrọọ. Ọdafẹn mwẹ ne ọ rre emwi a nọ. Avbe mẹ evba si, evba si, ẹrerri mẹ ma gba ghẹ ti, I rhie fua. Mẹ mwẹ ne Osasu, mẹ. Avbe egbe, avbe egbe. Iyọmọ. Ma bokhian. Ugbọ bokhian. Ọ wẹ emwi ne erhunmwu ọkpa miẹn nẹ ọ i gbe. Ọmọ na ghe Osasu, ọ ke ẹvbo ebo rre ọse iran, vbe I vbe ghe ọ vbe rre medicine ne ọ gberra, ọ do miẹn iran ma. Wẹ i zẹ vbe ọtẹn, irẹn mu ẹki vbe obọ ne irẹn ku. Sokpan ọkpa nọ, ẹki ni na ma ghi iran so ni ma rrie. Ẹre na wu unu ne ọ rhie ekhue, ekhue na sa. Ghẹ Osasu nian, vbe uwẹ ne ogbẹ. Uwẹ Osasu, ye unu kan emwi ne uwa sunu ne uwa vbe ogbẹ ne ọ de kan mwẹ igho ne u gha rrie ogie. Sokpan ọkpa nọ, emianmiẹn ọghe ẹgbẹ ne ọ rrọọ ni. Iran baba. Baba, zẹ vbene I ka tae. I na rhie igho ne ogbẹ, ne ọ ya rent owa ni ye mwẹ. I na rhie igho ne house girl. Every month, ẹ ya pay house girl. Ne ọ gba oghi ye mwẹ. Ọ i vbe kevbe akpa, ọ na send otọ gu mwẹ. Ọ wẹ ọmọ otọ ọkpa rrọọ ni, dia dia. I na wẹ okay, no problem. I na wẹ ọ khẹke ne I bu owa ni ye mwẹ. Ẹ i na suẹn. Ọ send ẹre gu mwẹ, I na wẹ nene otọ ma. Ọ i kevbe akpa, ọ wẹ foundation hẹ vbe gbe na, I na vbe rhie igho giẹ. Ọ i kevbe akpa, ọ wẹ iran gbe foundation nọ ghe enu itọ i vbe ye, I na vbe rhie igho giẹ. Kevbe akpa, ọ wẹ bọ ẹfo nẹ, I na wẹ no problem. Wẹ eke ne I ye vbe khian la, wẹ ọ ke do miẹn kẹkẹ, ọ rre egbe gha otọ ne emwa. I na wẹ okay, no problem. A ghi ru na, ọ wẹ na di imoto. Ọ i mẹ send imoto gu mwẹ na, imoto na wa, I fit ye mwẹ. I na wẹ no problem. I na send igho giẹ. I send igho giẹ, te a gha rhie driver. Ọ rhie driver rre. Every month, ẹ ya pay driver. Mẹ rre na, I ma miẹn driver, I ma miẹn rhọkpa. Mẹ a call ẹ, ẹ mu ẹko. Wa gu mwẹ nọ, ẹ nọ shi igho mwẹ o. Wa nọ ẹ baba, ẹ nọ shi igho mwẹ o. Katekate, 200 euro ni vbe rhie guẹ. Baba. Ọ gha siẹn nọ kẹ. Ẹ i viọ na, ẹ ki ma ye do. Ọ na siẹn nọ kẹ ẹghẹ ogbẹ. I ma he nọ enian o, ọ gha zẹ baba, a zẹ sẹ. Sokpan ọghe ẹgbẹ ne ọ rrọọ ne uwẹ ne ẹgbẹ ya gbẹ wẹ rhie evbare. Ọmọ ne ọ rhie evbare ye unu ẹgbẹ rre. Ọkagbẹ. Gu mwẹ, gu mwẹ, gu mwẹ. Wa tọ gbẹ. Ẹ o, uwẹ yọ ghẹ ẹwe ne irẹn tama wẹ ya ẹre. Ẹmwẹ gba. Ọkagbẹ, emwi ya ne irẹn ta si na nian, uwẹ gele yi irẹn yi. Ẹ o, igho ne imẹ gha rhie gu uwa ni, erriọ ye mẹ sẹ. I ka te emwi na na ma uwa vbe ẹghẹ ni. Esiẹn nẹ, a na mu ovbi ọkhan na ladian. Emwi eso, ọ mwẹ vbene ọ ye. Ẹrerre na ma gba sẹ, ẹrerre na ma gba sẹ, a vbe mu ẹmwẹ ya ne iran rhie vbe odọ, ọ lọghọ ovbi ọkhan na vbene ọ rre. Ọni mẹ. Ọ wa lọghọ ẹe. Ghẹ, ọ gie mwẹ uhunmwu, ọ wẹ ne I rhie igho gie irẹn. Igho ne ọ wa rhie mẹ, wa rhie gie irẹn zẹ, mẹ, vbe a i ye igho wẹ ya ru. Ọ vbe ugbẹn sẹ ọ vbe wẹ vbe miẹn transport ne u ya khian. Transport ni ọ ghi mẹ vbe uwẹ. Gberra ni, ọ ma rhie gha gbọn mẹ dẹ wẹ, erriọ mẹ, vbe a ma, da otọ ni a ma ẹre. Ọgbẹ. Agent khin nọ khin otọ a. A ma wẹ do wẹ ne ọ do bọ owa. E contractor khian. Egbe vberriọ ni rhọkpa ma sunu. Iye car dealer a ma wẹ te imoto. A ma wẹ a, imoto na, do ghẹ ọ wa mose, ma khin imoto dẹ. Emwi ya ne ọ wa ta na na. Erriọ iran wọ vbe ta ẹvbo ebo. Ọmwa na ti mu oghe ba whole country. Ẹvbo ebo nọ yọ na ti mu oghe ba government, wẹ government vbe ye osa, ne iran do hae. Egbe ọmwa vberriọ ni, a miẹn ọmwa ne ti mu oghe ba. Ogbẹmẹ, ọni mẹ, baba ghẹ, e receipt ya ni ya send igho gie, e phone mwẹ rre uwu imoto, mẹ mi phone ye uwu imoto. E receipt ya ni ya send igho gie, e ya fẹ, ọ gue mwẹ, ọ gue mwẹ, ọ gue mwẹ, ọ gue mwẹ. Mẹ ma, egbe ọmwa vberriọ ni wa khian ye mu ẹre ya. Ọkaegbe, ọ wẹ mianmian ne I ka do khama wẹ vbe ẹghẹ nian. Ovbi ọkhan na, ẹrerẹ ma, ọ ma ghi de yọ, ọ ma de yọ, levba sẹ evba, vbene ima vbe wẹ guan na. I ka tama wẹ, igho ne ọ ma rhie ne ọmwa, ọ wẹ irẹn rhie ne ọmwa. Ọmwa ne ọ ti kha wẹ government ghẹ iran mwẹ osa. Hospital ne iran wẹ iran vbe mu a rrie, iran wẹ vbe khama hospital wẹ ne I vbe mwẹ osa. Egbe ọmwa vberriọ ni, ọmwa ne khian ti ba ugia, wa zẹ egbe ne ima wa nene e video. Rhunmwuda e video ni, ọ rre internet. Wọn ladian. Wọn ladian. Ide, ide, iya. Emwi ya mu lẹ ya. Ọmọmọ ma khian ma wẹ, uwa gheghe do abamwẹ ogia sian. Ọmwa vbe gha rrie igho gie mẹ. Wẹ mu ladian. Oh, e network rre. Mu ladian. Kaigbe. E network rre, Ọkaigbe. Ne ima wẹ vbene ovbi ọkhan na ya si Morocco, lọda ya si Morocco vbe obọ ẹre, uwu court. Ọna. Emwi ya nọ tama ya yi. Iran ni gele mwẹ ẹmwẹ vbe ẹvbo ebo. Inu wẹ e miẹn vbe ẹkpẹti ni wẹ iran gele si Morocco vbe a mu iran. E police i kue. Ẹ i ra mu ọmwẹmwẹ, a mu oyi. Emwi ne ọ rhie iran ẹkpẹ a ka viọ kua. Wẹ ka ye. Ọkaigbe, ghe emwi na na se, ghẹ ese, ghẹ ese. Ẹ ti mwẹ ne ọ wu vbọ o. Wẹ ka ye ẹvbo ebo dia. Wẹ, emwi a worst nẹ, ọmwa ne ọmwa na tie iran wẹ first degree, second degree, third degree. Ọmọ wẹ, third degree ọ gha ye. Emwa mwẹ ọghẹ, third degree. Wẹ se, wẹ se. Emwi ọkpa ni mẹ ghi miẹn. Sẹ hia. Sokpan ọkpa nọ, vbe ọ ghi mẹ vbọ, ọvbokhan na ma khọ ọmwa nọ mwẹ mwẹ. Wa ghe mwẹ o, wa ghe mwẹ. Wẹ tobọ uwẹ, vbene imẹ vbe họn uwẹ sẹ vbe ẹgbẹ na, u ma he vbe fi okpia igho dẹ, u ma he vbe fi okpia igho dẹ. Emwi ne imẹ ghi miẹn evba nian, ima khian zẹ. A mu iso, ẹkpo ọkhuọnmwi ma rrọọ. A wẹ ne a gbe ghẹ viẹ. Awa! A wẹ ne a vbe mu oghe ba, ẹghẹ vbe. Imọ nu ne a ya ẹtin sian. Emwi ne ọ rre evba ma gberra. Ẹyi ni gha. Oko ni wẹ, Osanobua nẹ gie ọmwa ne ọ ba mwa ọghe. Osanobua ne ba mwa ọghe. Ọ ba mwa ọghe, u ma na miẹn unu ya siẹn. E wahala rre nẹ, mẹ wa mu unu ya ẹtin ya siẹn. Ọkaegbe, mẹ ma rẹn rhunmwuda ọnọna, ọ na tie mwẹ. Levba sẹ evba, emwẹmwẹ ne uwẹ kha na, emwẹmwẹ wa rre ukpa. Ọ ye vbe Kickstarter. Ọmọ ukhun ne iran wẹ iran viọ ne iran vbe ẹvbo ebo, iran wa rrie uzọla ọkpa wa nọ. Emwẹmwẹ ni ọ wa ye vbe ọmwa ne egbe wa gba na, ọ wa nọ ma. Ọ wa ye vbe ọ wa ba ẹko ma rrie ukhun ni, emwẹmwẹ ni a suẹn. Ọkaegbe, ọmwa ne uwẹ ghi na, ọmwẹmwẹ, ẹgẹ suẹn ma, ọ suẹn. Ọgbẹ, igho mwẹ wa, igho mwẹ. Zọbọ, zọbọ, zọbọ. Zọbọ. Ẹyin vbiẹ. Ẹyin vbiẹ. Nuna e, nuna e, nuna e, nuna e, ọmọ ne ovbi iye mwẹ biẹ nọ. Nuna ọmọ ne ovbi iye mwẹ biẹ nọ. Ubi ọkpa ya gbo ẹ. Ubi ọkpa kẹkan na ni a gbo ẹ. Emwẹmwẹ ni ọ gban nọ vba wẹ. Ni rhie mu ẹ. Osasu. Owo danmwẹ okhuo yi vbe nẹ. Osasu, zọbọ, zọbọ. Owo danmwẹ okhuo yi vbe nẹ. Ovẹn agualitagbo. Ọghe emwẹmwẹ ni wẹ wẹ bo. Ọghe, ọghe ro vbe dia. Ovẹn agualitagbo. Lare Osasu. Ẹmwẹ na hia fẹfẹ ne ọ wa rre otọ na, ẹ na balọ egbe yi. A gha balọ egbe yọ, a i miẹn ototọ ẹre. Emwi hia fẹfẹ ne uwẹ vbe uwẹ gele ru na, erriọ u rhie igho nẹ, erriọ u dẹ imọto, erriọ u ra sa ne egẹ ne ọ khian gba aro vbe mwẹ, erriọ u ra sa ne driver, erriọ u bọ owa, ẹmwata nọ. Iye, Mẹ a vbe a to ghe. Mẹ a vbe a to ghe a. Osasu, ọ khẹke ne I nọ wẹ. Ọ khẹke ne I nọ wẹ rhunmwuda emwa ne ọ bun, vbe ọ na kpa ẹmwẹ. Khẹke ne I nọ. Te ẹmwata ma. Ye vbene I ta ẹdẹ sin, erriọ ya sunu. Erriọ ya sunu. Mẹ a ma vbe do a zẹ ba ẹre. I vbe a zẹ ba ẹre a? Gẹgẹ ba egbe. Ẹ ba egbe rẹ. Ma họn, a wa miẹn ọmwa na mu ẹbọ gbe, ọ wa mu ẹkan ru. Ọmwa ne ọ si ẹre na nọ, de ẹmwata. Wẹ ghẹ wẹ na rre edian nian. Ẹhẹn, ọ vbe lughaẹn ne odọ ẹvbo ebo ne uwẹ vbe yo na nian. Uyinmwẹ uwẹ vbe fi werriẹ kherhe nẹ. Ẹwaẹn ne ima gha mwẹ vbe edian, ọ wẹ, ọ ghi ọre, ẹwaẹn ebo wẹ ghi mwẹ. I ma kha ghẹ te ima rẹn ne egbe o. Si emwi na nọ, ẹ gbe ivbi ne ọ ta na. Ọ mwẹ emwi ne a vẹ ẹbọ yi. Ẹ ye, de iran khian vẹ ẹbọ yọ, na vẹ ẹbọ yọ. Da wa vẹ ẹbọ yọ, wẹ na vẹ ẹbọ yọ, sokpan ọnii ke sunu, I khian re police ya muẹn. Te I khian arrest ẹre, mẹ, I khian arrest ẹre vbe iran ne ọ ru da mwẹ na. Ẹ o, ẹ lo efe, ẹ lo efe yeye, ọmwa rhọkpa vbe tama mwẹ sẹ wẹ ne I ghẹ muẹn, I gha must to arrest ẹre. Mẹ ọ ka khama wẹ ne u ghẹ muẹn. Iye odẹ vbo? Ọnọna, ẹ ọghe police. E police gbe tu fiẹlẹ. Ọnọna ẹ ọghe police. Wa wa ye police muẹn. Ọ gbe. Igho rẹnrẹn ni, ọ wa gbe. Wẹ mwẹ ta na, ẹ dẹ ye police muẹn. Wẹ rẹn owa eke ne irẹn dia vbe Ẹdo, rẹn owa. I ma wa ẹre. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne ọ take, ne iran ya họn wa ghẹ, ya wẹ ye. Ya wẹ, I ma ke unu igho ne ọ take nẹ. I ma gu unu igho ne ọ gbe, sokpan I khian mu ẹbọ na. I khian muẹn. A ye police muẹn. Wa ye police muẹn. Ọnii u ma gualọ ototọ emwi ne ọ rre vbọ. Wa ye police muẹn, igho rẹnrẹn ne u zẹ, ehia i gbe. A i miẹn ọẹn, ẹ ye police muẹn, wẹ gha rẹn eke ne ọ dia, wẹ gha rẹn eke ne ọ dia nẹ vbe Ẹdo. A i miẹn aro. Wẹ mwẹ ta. Hi. Wẹ kua gualọ eke ne ọ dia. Ọgbẹ. A vbe gbe. Ọsẹ, ọsẹ. A vbe gbe. Gualọ eke ne ọ dia. Sab! Sab! Na me o, Sasu. Osasu, sir. Man, when you enter the country now? No be today wey I enter country na every day so. Kasala dey burst left. Ah ah, which kasala be that one for your matter? See, abeg, I wan beg you, eh. This my uncle, eh? Abeg, go help me find am. Anywhere e dey, any amount wey you want, I go pay you. Abeg, just help me find am. Things dey go wrong, I swear. Sasu, no be money matter be this, you understand? Wetin you do for me now? No worry, forward the picture for my WhatsApp. Forward to my WhatsApp, you understand? You understand? Everywhere clear, everywhere. Abeg o, na that your WhatsApp still dey use? Aba, I dey change line na. But come still dey change line here. Okay, no problem. I go send am for you. Okay, any now. I'll give you updates. All right. Abeg, try send me your account number, abeg. No shaking, no shaking. Thank you. My brother, ẹgbẹ o, ehi ti wa rọ, wa bẹghe na, NEPA ne iran ya rhie ukpa iran ma rere. Na ye zẹgbe kherhe sha, iran rhie ukpa rre ba, wẹ emwi iran vbe Nigeria na tẹn ọlọghọ gbe. Na wa sẹ weekend tẹn, ne iran wa do ẹkẹ. Egbe iran ma wọ mwẹ. Iran wa je. Ẹ ma rre nẹ. Ogbe afa na. E afa nọ nọ na, ya yọ ọghe club vbe use style. Ọ vbe rrọọ yan nọ ya. Ọghe club ne uwa kha ni. Ne u vbe ya ru vbene u ya behave vbe ẹdẹ ọgha na wa miẹn wẹ ọmwa wa gu ọmwa guan, ẹghẹ ne uwẹ do ya guan. Ọ ghi mẹ nọ ra ta wẹ, ọ wẹ nọ, wẹ a wa miẹn okhuo nẹ. Emata wa fi werriẹ. Iya, vbe izẹ ne khian na fi werriẹ na miẹn wẹ, ẹghẹ ne imẹ ya gu okhuo guan, ẹghẹ ne uwẹ ru ne uwẹ ya tie mẹ wẹ, ugbẹ lare, ọ mwẹ emwi ima ta. U zin egbe, ya gu okhuo guan fo nẹ. Ma vbe wẹ, u lẹ, mẹ vbe lẹ, ọse mwẹ ọ kẹ. Eh? Ẹghẹ ne imẹ ya spin away guess ni, wẹ ma ẹghẹ, da la rere nẹ, emwi na ghi tama iran, ugbẹn so wẹ, ẹghẹ ne wẹ ya khama mẹ wẹ, afa ni, mẹ mianmian eso. U gu mẹ spin ẹre fo nẹ, mẹ a i wọ ni nẹ, ma vbe wẹ ba guan. A i wa khian. Iya. Erriọ nene emwi a mẹrẹ nọ a. Wẹ ma rẹn wẹ ẹghẹ, inu ẹghẹ ẹtu. Ọni ma mini, ma mini bia wa khian ẹkẹ. Wa ke sẹ wa ni ẹdẹ mu. Vbe 7 o'clock. Wọ khian ya gu iran khian gara, wọ khian gu iran ya kpolẹ uwu ehọ. Ni rriọ vbe nọ, de as a ke sẹ wa ni, a vbe ota ye power bi. Uwẹ rhunmwuda ọfọ ne ọ rrọọ na, ya họn ni, ẹ wẹ rhunmwuda ne a wa khian, emwi ne a ya suẹn vbe odẹ 12. Ọ ma, ya wa do mu wẹ rhunmwuda, vbene imẹ rrọọ na na, ọfọ na too much. Wẹ vbe Osasu, nene ibiẹka ikpia ne u gie iran họn wẹ, ne iran ya gualọ eke ne ọ dia vbe ẹdẹ, iran ruẹ nẹ. Mẹ rẹn iran, ma sure iran rẹn. U ma rẹn iran wẹ na wa vbe bọ kpakara. Ẹ i ghe ọrẹrẹ wẹ vbe rhie ibiẹka ni ne iran ya gualọ. Ẹhẹn, do wẹ ma rẹn iran, wẹ vbe họn iran, wẹ tobọ uwẹ call iran, wẹ vbe khian ye. Ah? Ẹmwata ni hin ye, ya call iran vbe akọn. Unu, vbene a rhirhi khian rẹn o, ne ima ma tobọ ima ne ima rẹn vbene ima ya lẹ la hẹ. Ma rẹn, ọni sẹ, ọni sẹ, ẹ i balọ egbe. Ma rẹn, ọni sẹ. Oje, u sẹ ya fẹfẹ ni wa. Ọma. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ivie. Wa họn emwi iran nẹ. U họn emwi iran o. U ma họn emwi iran, u gu mwẹ, ne ima rẹn vbe ma khian la hẹ. Ma rẹn, ọni sẹ. Sẹ. Ọmọ ọkpa ma vbe owa, de te imẹ gele gba vbe eva. Ọtẹn mwẹ a gha wẹ emwi ya lobọ ẹre. Ana emwi ọ te ra mwẹ ne ọ wa, a gha ya vbe ya wẹ ne egbe ẹre. Ọ ya vbe ya wẹ ne egbe ẹre. Ẹwẹ. Imudia yọ ni from morning to night. Ya wẹ na. Ọma. Ẹwẹ, ọ i te ọmọ ọkpa ma vbe owa, ọmọ ọkpa gele ma vbe owa vbene I ta. Sokpan, mẹ ne egbe ma rran, ọ wa i kan unu rrọọ. De te egbe gele rran mwẹ, I mudia vbene I ye ya mudia ye ruẹ iyeke. Wa ma rhie igho gie ọmwa vbe, rẹn te I zẹ owẹ gbaegbae. U rhie igho gie ọmwa vbe, emianmwẹ ọ miẹn ọmọ, emianmwẹ ọ te ukpa mu. Ọsẹ, a miẹn otọ ẹre, ma a miẹn otọ ẹre. Ẹ vbe viẹ, a miẹn otọ ẹre. Ma. Ọmọ ye, iran nẹ, I de nian, I lele gha nẹ, ẹdẹlẹ ne iran lele. Avbe egbe. A miẹn emwi ne a ya gie ọmọ a wa. Vbe ẹyẹn kẹ emwi do, ọmọ ọmọ. Taba fala, wetin dey sup? I never hear news from you. What's sunu? Man, Osasu, the thing dey shock me. You know something, I never see that girl or anybody even resemble that girl for town. I wish we even see, as in, say we see that girl or anybody resemble am, by now, if you no dey hear the story now. But the thing still dey shock me say by now, that guy, the girl wey that guy go hide put. For real, girl wey that guy go hide put. No be like they tell you so. But I wan promise you, I wan give you my word, that guy, I must catch that guy. Okay. No problem. But wetin I just tell you, eh? Make we just forget about everything. Make we just rest with the matter. I don leave everything for God hand. No na, no, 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 no. I just forget that matter. No fit forget that matter. See, Osasu, that matter no go rest. See, you know what I forbid for my life, eh? Person never pay me once, make I lose guard the person say that work I no deliver am. Lele. Okay, nothing go happen, nothing go happen. Eh? I no fail you. I no disappoint you. But do your man, do me. You hear me? Do your man, do me. I no disappoint you, okay? Ọma, I ma ya nọ kpẹ. I ma ya nuẹn. Iye, iran ni rhie igho na ne ọ ya gualọ gbe. I tie iran ba, iran wẹ iran ma miẹn ọmwa ne ọ ye vberriọ. I sẹ emwi hia ye obọ Osanobua, I forget emwi hia, sokpan ọkpa nọ, I ma ya nẹ. Iye, usun sẹ lele mwẹ gbe. Igho ne ọ lele mwẹ rre, ọ sẹ mwẹ ya bọ ovbi owa nọ. Ọ sẹ. Ya wa ye igho ne I ya ru ebe ruẹ, ne I mu wẹ lele egbe. Rhunmwuda I do ghẹ nẹ wẹẹ, a i miẹn ọmwa ne ọ ye mwẹ ọmwa. A i miẹn ọmwa na trust. Ọ lọghọ. I sẹ emwi hia ye obọ Osanobua, sokpan ọkpa nọ. Ọ da mwẹ wẹ, ọtẹn erha mwẹ, ogbẹ, ọ sẹtin mu imẹ rre. Ọ sẹtin mu imẹ igho rhia ye. Ọ da mwẹ. Ọ sẹtin wẹ gbe imẹ na da mwẹ. Ọ sẹtin wa mu imẹ igho rhia vbe na. Ọ da mwẹ. Iye, iye wa rrie, iye. Ọgbẹ u mwẹ gbe, ọgbẹ u mwẹ gbe. Ẹi ọ te mu nọ na, ẹi ọ te mu nọ na. Wẹ ne ọ na kpa ẹmwẹ. Ẹvbo na ghe Osasu. Vbene a gba vbe hia vbe je, ẹ ma vbe gbe ọha. Nene emwi kpakpa ye ọmwa kọntẹn. Wẹ, ẹmwẹ ọkpọkpa, ẹ ọ tu, kẹghẹ a de wẹ, u rhie irẹn ho. Ẹ ọ zẹ ne I na wẹ ne I werriegbe nọ ruẹ. Ne u khama ruẹ ọkpa ma. Ne ọ dẹ ye emwi ẹgbẹ na hia ga. U ta ẹmwata. Etie ruẹ. Ọkaegbe, wa tọ kpẹre. Wẹ rẹn mẹ wẹ ọmọ mẹ ẹ i. Levba sẹ evba, emwi ne a ta na, imẹ ye tae, Osasu, ẹrerẹ ma gba. Ẹrerẹ Osasu ọ ma gba. Osasu na kha na. Vbe iran so iran vbe siẹn nẹ, iran vbe avbe emwa ne rere iran ma gba ne iran deport a die Nigeria. Osasu lele, ọ ye lele police a drag Morocco, ọ lele a si vbe Morocco, ọ na wa vbe gbe Morocco vbe uwu court, ọ wẹ iran si. A na si miẹn vbe obọ ẹre. A i sẹ sinmwi, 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 sinmwi. Ẹhi Osasu ma miẹn. Vbe Osasu na kha na. Emwi ne imẹ a gha ru, wẹ a gha ta nian wẹ. Vbe ima ya ẹtin sinmwi, na mu arriọ uselu na ya gba ọghẹ. Ẹrerẹ Osasu ma gba. Ẹmwata. Ẹmwata. Osasu. Okay. Ọkaegbe ma tọ kpẹre. Nene, vbene I wa rre emwa na na ye ẹguae na, ovbi Osasu, ọ wa viọ owa. I na wẹ, mẹ sẹtin, mẹ ọkpa ẹtin họn nọ na, ọ khẹke ne I si ẹre. Emwi ne ọ si ẹre, ne I na wẹ I ma na si emwa na, evba kha rrọọ vbe hẹ, I dẹ gbe ne I na rọnmwẹ ọdọ. Da emwi iran togbe, emwi wa kha na o, ọ togbe. Vbene a i ghẹ na ma ghi miẹn ẹmwata vbe obọ na, ma miẹn ẹmwata vbe obọ na. Sokpan mẹ gba ẹtẹ ne ọmọ ne imẹ biẹ, I gba ẹre. Ọmọ ne ọ vbe la wo wo, Ọkaegbe mwẹ, ghẹ gui, ghi ma he kue ne u guan. A vbe miẹn ọmọ na gba ẹre sẹ owa, a si ẹmwẹ nẹ. Nene Osasu Ọkaegbe mwẹ, irẹn ke ọmọ ne ọ mwẹ mwẹ vbe owẹ ne irẹn ya rre. Rhunmwuda ne irẹn sẹ emwa na, ọ si gba va egba a miẹn ẹgbẹe to. Ọghọ ni vbọ, emwẹmwẹ, ẹ gia mu uwu ọmwa, ẹ gia mu uwu ẹgbẹe. Ọ vbe mwẹ ẹghẹ ne ọ ya de yọ. Erriọ wa nọ Ọkaegbe. Ọ vbe mwẹ ẹmwẹ nọ. Wa tọ kpẹre Ọkaegbe. I ma yọ ni kha wẹ, emwi ne ọ ta na ghẹ ẹmwata nọ. Ọ gha ru mẹ ma sẹ. Ọkaegbe, emwi ne ọ wa ya mwẹ wa rre na ọre wẹ, Ọkaegbe, I ma ho ne I rhie obọ gberra ẹrinmwi owa, ne iran rhie ore ne I ya ru emwi ne ọ khẹke, ọ ya mwẹ a die emwa na ka. A i khian vbe a mwẹ egbe ọmwa vbene uwẹ ye, ne afianma vbe a fian ọmwa. Ọ wẹ kọmwa kọmwa ne ọ gu ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn to, emwi ẹre gha ru, ẹmwẹ emwi ya. Ẹmwata nẹ. Vbene ọ ghi ye na nian, ọ wa zẹ ba ma, a zẹ sẹ. Iran ta ẹmwata ọghe Osasu o, ogbẹnyi nọ o, ẹmwẹ ẹgbẹe ya kiri. Ne a rhie ẹghẹ yọ ne Osasu a dee, ọ gha ghi rre, ogbẹnyi mudia, a i do yo rre yọ vbe aro ẹrinmwi, ovbi to vbe rrọọ, ọ i do a fi. Ọkaegbe ọnii mẹ. Ma vbe ọmwẹmwẹ. Ma gba do avẹ, ma gba vẹ bọ. Awa ni ẹ ti sunu. Wa gba te wẹ ghe gian mẹ. Ẹtẹ mwẹ dẹdẹ gian mẹ. Ovbi ọkhan ni ne uwa ghe ni, ọ mwẹ mwẹ, iran ni rre ẹvbo ebo. Emwẹ mwẹ ọghe iran, ẹ ghẹ ya ya rre, ọ mwẹ ne iran tie seasonal madness. Ẹ iran mwẹ. Ma wẹ mwẹ mwẹ ni dọgba, ma wẹ gba do aro egbe vberriọ ni. Ẹ ni ẹ ti sunu. Emwi ne uwa wa ru ye Osasu, ya gualọ emwi ne ọ rre vbe egbe ovbuẹ, ne uwa ya gba ọghẹ ẹre. Ọ ka gbe ọre mu ghe ba wẹ wẹ erriọ irẹn vbe rhie 20 million. Wẹ ma ka tọ ni. Ọ mwẹ mwẹ nọ. Wẹ ka te ni. Ọma, mẹ ti lele ẹvẹn. De ẹghẹ na wẹ irẹn vẹ. Irẹn vbe ti lele ọmọ ẹvẹn bọ. Mẹ a kha ẹmwẹ yọ vbe aro ẹre. Ne ọ ghi zẹ ba egbe vbọ. Iwẹ ne I guọghọ ye otọ. Rhunmwuda ọkpẹ ne ọ mu ta si. Ọ gha kpẹ ne ọ mu ta si. Ne a na miẹn wẹẹ, ogbẹ ma gia te vbe ọrọre ẹmwẹ na na nian. U gha gbe ẹtẹ wẹ ghẹ dia mẹ, a wẹ ne a mu ẹkpo ẹre na fẹ tuvẹ. Ariowa. Ariowa. Kọlu rre. Ogbẹ. Ogbẹ. Talẹ mwẹ rrọọ. Agbọn to họnmwa vbene Ẹdo tae. Agbọn gele to họnmwa. Ye fi. Ah, erriọ agbọn ye. Usẹ ọrẹnrẹn ne Osasu sẹ vbe ẹvbo na, ọ ke do miẹn iyobọ, iran ma kue ne ọ rhie ẹre. Okhuan ọrẹnrẹn ne ọ wẹ irẹn khuan, dobọ tie erha kpa. Baba, I ma bọ hiẹn, wẹ ọ yan di bọ hiẹn, ẹ i ti bọ hiẹn. Sokpan vbene ọ ya da mwẹ vbe orhiọn ẹre nọ, a gha gele miẹn wẹ Osasu ne ovbi mwẹ, okhuan ọrẹnrẹn ne ọ ya khuan vbe ẹvbo ebo, vberriọ ghi de yi, ọ kẹre ke Osanobua. Osasu ọ to ghe o, ọ kẹre ke Osanobua. Sokpan, de vbene Osasu tae wẹ ne irẹn ya rhie igho gie ogbẹ, ghe ogbẹ ọ to ghe, I mwẹ ọnrẹn, I mwẹ ọbo, ne ọ gu mwẹ gu ẹzọ na. Ẹgbẹe ne imẹ biẹ Osasu yi, ẹgbẹe ọdafẹn mwẹ, avbe enikaro, ọ khian nọ ọgbọta. Do ghe ogbẹ tae, ọ kẹre ke enikaro. Enikaro ne ọ rre eke ne I na rọnmwẹ ọdọ. Wa gu mwẹ nọ ẹn, I mwẹ obọ, I mwẹ owẹ nian. I mwẹ obọ, I mwẹ owẹ. Ugbẹn ne a mu ovbi mwẹ, ọ na ya mu suka. Ọ mu suka nẹ wẹ, ọ ma rhie igho rhọ rrie. Wa gu mwẹ nọ ọta o, wa gu mwẹ nọ ọta. Wa gie ovbi mwẹ sẹ usẹ na kua vberriọ. Sokpan ma wẹ, oghe Osasu. De ọre, igho ogbọ gele rhie igho ni, ẹo, ọ kẹre ke enikaro. Vbene I tae, rhie ọ khian ye. Wa sẹ, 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 sẹ. Ẹdẹ i. Baba, wẹ sẹ. My brother, wa mwẹ ne ọ gbe mwẹ emwa na rẹn, ẹne kherhe. Wa mwẹ gbe uwẹ. Ọ da vbe ne ọ gbe uwẹ, ne ọ gbe mẹ lala, wa nọ mẹ vbe ladian. De wa nọ nẹ hin ọwọ ọgbọn. Ja. Imẹ khama wẹ ghi la ọwọ ọgbọn, vbe khama wẹ vbe rhie okhuo ọgbọn ne ọ gbe mwẹ le evbare. Ẹ, wa hin na rhie evbare na ni. A de evbare. Ẹ ladian na rhie emwi na na fast food na ya de evbare evba. Ọ ma, a gha khian, mẹ wa fi imọto. Di imọto nọ ni? Imọto wẹ nẹ? De nọ khin vbọ, iso wa mwẹ a nọkpa. Ẹ, ọ nọ kẹ. Ẹ, iso wa mwẹ nọ kẹ. Iso wa mwẹ ne ọ rrọọ ọkpa ẹgo mwẹ fi ọnii. Ẹ, ọnii kha nọ kẹ. Nọ kẹ ni mẹ vbe kue ne uwẹ vbe fi ama wẹ. Rhunmwuda, mẹ ma trust the drive wẹ vberriọ. Ẹ, okay, mẹ ọ sunu, ha? A gha khian, mẹ fi a khian. A gha dee, wẹ fi a, because ẹghẹ ne imẹ da nẹ. Ẹ, wẹ a lalọ nẹ, ẹ, ya bi, ẹ, ọ ma ikue yọ. Okay. I de ni ẹre ne I fi ukpọn werriẹ. Ọ ma nẹ, kẹkẹ. Ẹ, wa rhie topic lọ. Ẹ, wa rhie. Ọgbẹ! Ọgbẹ! Imẹ wa, I jam igana na. Ọgbẹ! Iye o, wa bu mwẹ rre, Ọgbẹ! Imẹ hi ya mu ẹhẹ. I sẹ igana na. Ọgbẹ! Iye o, wa rhie vbe do na ye baba. Wa rhie vbe ja na ba o, I na wẹ ja na ghẹ, ọna wa vbe lughe. Ọgbẹ vbe hi ya mu ẹhẹ na, Ọgbẹ. Eo, wa bu mwẹ rre, Ọgbẹ, Ọgbẹ. Eo, baba, wa rhie vbe do na hẹ.